omavahel kohtuvad Tartu Ülikool ning Valmiera viie klass. Ning Valmiera viie klass mängib täna... Tere õhtust, korvpallisõbrad! 2. veebruar ja Tartu Ülikooli kodumäng hoopis Võru spordihoones. Kuivõrd Tartus peetakse Eesti meistrivõistlusi laulmises, siis tuli korvpallirahval kolida siia Võrru. Tervitused siit ja õige pea algamas oli peeti Eesti-Läti ühisliiga mäng. Küll on sõitnud Võrru peale tartlastega lätlased Valmierast ja tänu taevale saime siit Tamula järve jääpealt kätte ka Paavo Russaku, võtsime ta sikkus ka ära ja andsime mikrofoni asemele. Tere õhtust, Paavo! No tere ka minu poolt! Või peas ütlema, tere õdagut, Paavo, kuis hoita! Aga rääkisin põgusalt mõne kohaliku fänniga enne mängu ja nendel oli küll väga hea meel, et Tartu korvpallimeeskond on leidnud nii-öelda tee Võrru ja avaldasid nagu arvamust, et te võiks seal Tartus rohkem ja sagedamini neid kontserte korraldada. Et see Võru 12 000 elaniku, kes siin kuuse vapi all elavad, et need saavad kõik siis täna saali tulla. No kõik ilmselt kohal ei ole, julgen öelda. Et aga üle poole nendest. Üle poole nendest on kohal. Ja siis loodame, et siin selle püha Jüri kaitse all meil kõik hästi läheb Võru linna tema, kuidas siis öelda, aupaistel peaks nagu tegutsema ja püha Jüri auks on siin lausa ka peatänav nimetatud. Et nii palju siis Võru linnast. Sinu seos Võruga? Üsna põgus, et ütlen ausalt, et ainult tunnen siit nii-öelda korvpallisõpru, korvpallifänne. Olen siin mitmed kordi nii-öelda käinud erinevaid mänge mängimas, aga kahjuks rohkem ei midagi. Üks ummamuudu linda on, nagu teame. No, üks mõnus linnakene. Ja on siis Tartu meeskond juba platsil vähemalt tutvustuseks välja jooksnud liiga Valmiera. Kohtuvad omavahel siis liigatabelis Tartu 8. kohta hoidmas ja Valmiera 11. positsioonil. Küll jah, Valmieral on 6 võitu, 14 kaotust, aga peetud 3 mängu rohkem. Ehk siis kokku 20 mängu. Tartul 17. mängust on õnnestunud siis 8 võita ja 9 kaotada, nii et see saldo on õige pisut miinuses hooaja teist poolt vaadates, kui hea või halb või hooaja alguses potentsiaalselt ennustatav see seis praegu on. No nüüd tulevad need mängud, mis on nagu selles mõttes otsustavad, mitmendal kohal siis lõpetatakse, kas pääsetakse play-off asendisse, kas natuke kõrgemale. Nii-öelda need kohustuslikud võidud meeskondade vastu, kes on Tartust turniiritabelis nagu allpool. Näiteks nagu Valmiera ja siin veel mõned teised, et need tuleks nagu ära võtta, kui tahad play-offiks normaalselt asetust. Jah, et eks see võitlus siin Tallinna Kalevi, TalTechi, Urmala, Pärnu Sadama, Rapla, Valmiera ja noh, võib-olla ka Valga vahel käibki lisaks siis Tartu Ülikoolile. Ei, täpselt nii. Ja need omalased mängud siin ütleme, nüüd hakkavad nagu otsustama, et nii-öelda suured tegijad eesotsas eriti esimesed kolm, et no nemad vaevalt nüüd endale hinnalandus teevad ja kellegile punkte kingivad. Ja kui omavahelistest kohtumistest juba juttu oli, siis jah, oktoobrikuu 3. päeval mõõtu võeti Valmieras ja seal 8 punktiga 106-98 jäi peale kodumeeskond Valmiera ja see mäng läks lausa lisa ajale. Tartu pusis väga tugevalt, oli küll peaaegu, et terve mängu tagaaja rollis sai normaala ja lõpuks viigi kätte, aga siis paraku jõud sai otsa ja Janis Kaufmanni see 26 punkti, 7 lauapalli, 6 söötu. Hermansons mängis tookord veel suurepäraselt visates 3-7-6-5 ja kokku 19 punkti ning ka nende edurivimees Liepins ääremängija kostutas siis Tartu korvi 14 palli. Ja meenutame seda mängu veel, et Kasakauskaselt toona 23 punkti, Velitskalt 24, Rosentalilt 17, need mehed on täna kõik rivis. Ei ole rivis toona 24, peaaegu 25 minutit mänginud Rain Raadikut, aga on uus mees asemel. Ja küsiks ka sinu kommentaari, Paava, selle meie, noh, mis siis on siis Tartu Sabonise kohta? Minu arvates selles mõttes nagu läbimõeldud ja tark otsus, et korvpallist jõudu oli vaja sellist mees, kes nagu mängiks meeskond, ütleme, ole heas mõttes nii rünnakul kui kaitses ja olulise nii-öelda panus annab ta ka meeskonna rotatsiooni. Nüüd on nagu mehed nii-öelda õigetes paikades ja treenitele käike kindlasti rohkem.
ja peaks Rain Raadik veel koosseisu tagasi tulema, siis võib veel Priit Venel olla võimalus ka siis kaksiktornidega katsetada või? No siis on jälle üks variant juures ja jälle saab midagi nuputada. Ja saab ka Hermet oma positsiooni mängida. Terve hooaeg on ta ikkagi lappinud kogu aeg positsiooni võrra suuremaid kohti. Jah, nii see paraku on olnud. On meil siis ka algviisikud teada Tartu poolelt. Number 1 Märt Roosenthal, number 8 Arnas Velitska, number 10 Robert Kivi, 12 Leesas ja 22 Kasukauskas on platsile tulemas ning külalised Lätimaalt siis 5 Kaufmanis, 9 Tubults, 21 Seedins Eesti publikule ilmselt tuttav mees eelmisel hooajal. Päris mitmes erinevas Eesti klubis mängis 24 Liepints ja number 3 Eksnis meeskonnaga Ten. Jah, Tartu alustab ka sellise nii-öelda lühema koosseisuga, Hermetit ei ole algkoosseisus, aga kuna vastast jälle sellist domineerivad pikka korvi all ei ole, siis on vastanud sellised kõik kiired liikud agressiivsed. Ilmselt selle põhjendusega siis ka Tartu natuke lühema koosseisuga. Ja lätlastel võtab päris pikalt aega rünnaku plaani paika seadmine või taktikaline ettevalmistus. Robert Siele seal peatreenerina andis meestele ja veel jätkuvalt andmas meestele nõu. No, küll kõige peaga ikkagi pall mängu pannakse. Kohtunikud ka siis. Aleksei Mohov täna vägesid juhtimas. Lisaks temale veel Madis Allik ja Rainis Värv hallides särkides ja Vile Suus siin platsil jooksmas õigust mõistmas on. Noh, kõik on kogenud kõrgliga mehed, et millega probleeme ei teki. Kui siin mängu prognoosida, et millega Valmiera võib siis üllatada või mis teda tumbiks pidada? No, nad on selline üsna ebameeldiv meeskond, aga nad siin ka viimase mängu Kaleviga just mängis miinus 9, et nad on sitked ja agressiivsed ja jooksevad ja viskavad ja iga nende vastu kindlasti lihtne see mängi see olema. Sul võib olla küll korvulust jõud rohkem, ütleme meil keskmängi näol, aga Tartu elu täna kindlasti kärge olema ei saa. Et selline vastik, lühike, agressiivne, kiire, nooruslik sats. Jah, tahtmist täis ja midagi kaotada ei ole, pingid peal ei ole. Et mõnes mõttes, kui nüüd mäng lahti läks satside sellist olemuslikku seisu võrrelda, siis on nad Tartuga natuke sarnased. Ka Valmiera siin mõni aasta tagasi panustas päris korralikult, võitsid ka Läti meistritiitli vist. See ei olnudki väga ammu, jah, siin kolmeli aastat tagasi. Aga sealt edasi toimus ka selline natukene, kui nüüd lätlaste esimene rünnak ei õnnestu, toimus ka selline natuke tagasi tulek nagu ka Tartu praegu. Ehk siis ehitatakse üles oma seda noorte põlvkonda. Et siin on 4-5-28 aastast meest, aga ülejäänud kõik on noored 20 aastased oma kasvendikuda. Noorte korvpall on maailmas alati olnud ja korraldavad seal edukalt igasugused turniire ja võtad osa seal erinevatest võistlustest, aga jah, ütleme, eks nad see hooaeg, kui nad meestriks tulid natuke üle jõupunnisid ja siis nüüd tuleb nii-öelda tagasi, et seda avantsi maksta. Ei ole siis esimese poole minutiga veel skoori õnnestanud kumalgi meeskonnale avada ja Valmiera rünnakul. Suht rahulikult otsitakse. Jah, selline kontrolli rünnak, et vaadatakse, kas mingi, aga juba teine selline ebatäpne sööt. Jah, Seedin selle kohe, Leesas söödab palli sülle tagasi, nii et kingitus vastu kohe. Et mees, kelle võib-olla sööduoskusest oleks me tahtnud just täna positiivses võtmes juttu ajada, kui nüüd kaugvise Valmieralt ja see tabab. No jah, kohe meeskond on püsti, eks sellist emotsiooni alguseks vaja oli ja ütleme, hea on, kui meeskond sellise kolmesega kohe alustab. Kapten Eliksnis oli siis korvi autoriks. Vitska. Aga see Kauskas ei võta kolmest. Näeb korvi alla. Jääb sealt viga ootama ja tegelikult tundus ka Seedinsi näost, et mõlemad just kui kujutlesid juba vilet kõlamas. Jah, siis oli valmis selleks, et kätt tõsta, aga noh, kohtunikud ei vilista enda siis poolt ka põhjust. Nii on. Ja nüüd läheb Kasa Kauskas lõikama ja iseenesest olukorda esimesse jäi küll hiljaks, aga teise lappise. Jah, jõudis tagasi ilusti, seal valis õige positsiooni ja kaitses ja ründa sinna takkardus. Leesas selges korvi poole. On Tubults noorem mees seal vastastal ja saab Leesas keerulisele viskele ja teeb ära. Ei, oli juba positsioonis, ma vaatasin, keerab nüüd seal korvil välja tagasi, aga õnneks ikka läks selle viske peale. Sealt ikka tuleb lahendust otsida. Jah, võib-olla Tartu on. Varasemate mängudega võrreldes täna uues olukorras, kus neil on korvialuliselt vähemalt füüsiliselt selge ülekaal olemas Leesase näola. Aga jah, praegu lihtsalt tuli
Valmine mees lauda, kui õnneks ei tabanud korvilust visata. Kauskas üksilda korvi alla, aga söödab veel välja. Rosenthal kolmesega, no ei lähe, sugugi ei lähe. No mängu algus visata võis, et peaks ka viskamata jätta. No Märt, kes on ka siin hüppaaega oli vigastuses, on tagasi tulnud ja mängis Kale Krama vastu näitas, et tegelikult on see kolmese vise täitsa olemas. Ei ole kuskile haigevoodisse seda maha jätnud. No kui öelda, et sportlik vorm on okei, et siis miks mitte, et siis tuleb visata ja tuleb seda realiseerida. Tuleb viga lätlastele ja Veritska läheb Kramoviski joonele. Veritska võitis see ilusti teravust üleval, seal nägi, et oli positsiooni võitlus võitnud ja läks kehas ja seal oli selge eelistel. Veritska vabavisetel ja iseenesest 70% mees siiani liigas, 135-95 seni tabanud. Palju teenid vabaviskid, et näitavad selgelt selline agressiivne hoiak, et igas mängus. No Tartu omadest vaieldamatus liider, Kasakauskasel järgmisel 107 vabavised teenitud. Ja Tartu numbritest jah, joonistub see välja, et siin nagu meie saad siis on selged liided olemas, kui Valmiera statistika kõneleb seda peelt, et sealt võib iga mees teha või noh, suhteliselt võrdseda kõik need näitajad. Seedins kolmesega, kukla tagant. No. Ja kui nüüd Seedins sisse hakkab nüüd kolmesed viskama, siis see on päris ohtlik, sellepärast, et ma vaatan Tartu meie korvi on need. Korvi on jõud selline, et välja pole praegu tulnud korvi alt. No sellise liigutuse pealt jah, ei julge veel lubada, et nüüd visked minema hakkavad, kui Rosenthal nüüd null nurgast ei lähe temalgi. No ilusti välja mängitud viske koht, kaitse andis abi sinna. Ja no, mõlemad visked seni jäänud lühikeseks. Aga noh, viskaja peab viskama. Ja Valmiera teadupärast viska ei on, vaatsin just enne statistikale otsast, Valmiera on oma 20 mänguga visanud 673 korda kolmest peale. No ega see keelatud ei ole. Jaa, nendest 34% ehk siis 228 tabanda, kes on see vaieldamatult liiga kõige suurem näitaja selles vallas. Et neid kolmeseid võetakse palju rohkem kui kaheseid. Kaheseid on mängude peale 20 tükki vähem. No see on nende stiil, ütleme selline jooks ja viske mäng, aga noh, ütleme ka vastasjooks on keeruline, näiteks kui nad neid tabama hakkavad seal, tõmbab meeskonna emotsiooni üle, see ütleme selline hea emotsioon annab, aitab ka kaitsele kaasa. Tubuls korvist kaugel, aga Kasakauskas paneb kaks kätt külge ja vea selle peale kohe ka ära viga vilistatakse. Jah, ei seal illaks, läks kätega enda asendid parandama. Tuleb Jürgenstein, number 28 Tartu pool platsile. Ja Rosenthal sai siis puhkust. Ja mis on Läti poole pealt ka, oli. Ja tuubuts läheb pingile. Oli ka vahetus, jah. Nii saavad. Ja Venis Sengers, number 22 on platsile tulnud. Valmiera mehed palli mängu panna. 10 sekundid jääb nagu teravast üleval hoidma. Eks nii jätab Seedinsele ja Seedins tagasi hüppelt. Ei ole kerge sooritus, aga paistab, et see on ilusti käpas. No jah, see oli kokku lepitud kaitseformaat, et seal nii-öelda mängite seina, ta oli pikem rolli olukord ja jäi meie keskmängu sinna alla ootama ja seal tekis meeter ruumi. Viga Lätile. Ja osavalt võttis praegu selle vea välja. Nägi, et kaitse on seal tema ruumis sees, kõmdi läks sinna käega sisse, kiire viga oli tulemas. Ja Valmiera poole pealt veel üks vahetus, platsile number 1, Alexis Abols. No see näitab seda jah, et palju tahab sellist tempot lisada, et tempot üleval hoida ja pigem seda isegi lisada. Kuigi esimese 4,5 minuti jooksul ei saaks öelda, et nüüd see mängutempo eriti kiire oleks olnud ja see nüüd ei jõua seesast paigal hoida. Jah, seal 3-4 korda lasti nii-öelda teha seal suma maadlust koha peal, aga lõpuks ikka pani sinna käed vastu ja sealt see viga tuli. No ja kas Leesas Arsenalis neid pöördeid või väga palju relvi, millega seal korvi all tegutseda ei ole, aga selline sirgjooneline alla trügimine on tal väga hästi käpas. Jah, sellist massi jõud on. Ja näed samamoodi. Nüüd siis küll pööre teisele poole vise, aak vise mööda, aga võibolla pidanuks veel sammu lähemalegi minema. No vaat, see nüüd oli selline Läti mäng, jah, kiirelt üle ja nurka, seal veel ekstra sööt edasi, et kui need visked tavama hakkavad, siis on keeruline. Siis pead oma lauda pead kontrollima kõvasti. Aga seni siis Valmieral kaugvisked 5-1. Kivi kolmesega Tartu poolelt ja ei lähe ka see Tartu 4-0. Aga jälle kenasti välja mängid viske koht. Et ja juba on Valmiera kiirrünnakus ja see on. Ei küsi keegi. Jah. Mõtlen, see on taotuslik, et seega, et tuleme ise, sunnime neid jooksma ja vaatame. Me kiirelt pead välja võtta. No Hermet nüüd platsile ja Sleesos puhkama. Ja Hermet siis on täidab täna number 5 kohta, annab Leesase nii-öelda background.
Ja, kui sellises koosseisus üldse number 5 koht on. Küll aga time out, teeme väikse reklaamipausi meiega siit. Tere tulemast ülikooli, mis on sajandite jooksul inspireerinud ja kujundanud tervet riiki enda ümber. Siin ootab sind haridus, mille võib julgelt paigutada maailma parimate sekka ning põnev tudengielu, mis hõlmab hulgaliselt üritusi ja katkematuid sõprussidemeid kogu eluks. Kaasaegsetes õppehoonetes on võimalik oma ala tippude käe all omandada maailmatasemel haridus. Meil on sulle pakkuda valik. Sinul on privileeg teha õige otsus. Tartu Ülikool. Võime muuta maailma. Tere tagasi Tartu kodumängule Võru spordijoones. Tablool seis 8-7, 5 minutit mängitud ja kui viimased kaks rünnakut välja arvata, siis Tartul on õnnestunud Valmiera tempo maas hoida ja kaugvisked ei ole lätlastel tabanud. No jah, vähemalt esialgu on need Läti nii-öelda üritused mööda läinud, aga selge siht on, et kiirelt joosta, kiirelt leida viskepositsioon ja kohe tulda anda. Aga vaatame, nüüd Tartu tegi nii-öelda vahetuse selle ees ära. Ermet korvi alla, et vaatame, kuidas nüüd see lauavõitlus näeb ja kas see taktika, kaitsetaktika meidiga muutub. Elksnis vabaviske joonelt viib esialgu küll jah, viigitabloole, aga on võimalus külalismeeskond juhtimagi viia. Ja sellega ka Edmunds hakkama saab. Ja kohe üle välja pressing. Ja kerge ehmatus oli isegi Tartu selle. No valmis ikka oldin, et kui söödu kohad leiti, söödu joon toiti, et... No iga tahes, 8 sekundit kulutati Tartul ära, kui Kivi murrab korvi alla ja saab oma kaks punkti kätte. Jah, kaitses selgelt eksib, positsiooni valikul läks liiga lähedal, andis Kivile võimaluse ühe põrgatusega kohe mööl tulla. Taas Tartu ühega peal ja Velits ka ei viitsi praegu kaitses tööd teha. No passiivselt, väga passiivselt ei võtnud nii-öelda asenditki sisse, ei lasnud põlvest alla, et selline lihtne koolipoisi viga karistuseks. Läkski võibolla seda hoogu kerge veaga lihtsalt maha võtma, et seal ühes võis lubada praegu endale. Ja nüüd on siis Tartu vead täis. Ja nüüd on vead täis ja 4,5 minutit veel mängida, nii et vaatame, kui hästi kaitses suudetakse toimetada nüüd nii, et väga palju Valmierale vabaviskijonat võimalusi ei antaks. Ja viskel viga, korv ei taba, aga Kaufmannin selle vabavisked tulevad. Ja. Ilusti keerutati, seal palli vahetati 2-3 korda seal katteid, tehti mehed läheksid natuke segadusse ja sealt tuli selline taali initsiatiiv. Ja kui midagi Tartu teha ei taha, siis ilmselt on see Kaufmanni see joonele saatmine, sest see mees paneb 90 ja enamgi protsendilise täpsusega on siiani pannud 68-62 sisse. Nii et Tartul pole sellist numbrit kellegi vastu näidata, kui Hannes Saar välja arvata, kes on ühest üks tabanud. Jah, aga natuke lihtne viga Kivi poolt, et Kaufmann oli juba õhus ja ütleb, miski liigutus juba nii-öelda tehtud, siis läks käega üritama. Ja võibolla seal oleks seda ühte viga väga vaja läinud, mille Velitska siin olukord varem ära tarvitas. Nii ta kipub olema. 4 minutit minna ja Valmiera ühega peal. Lätlased veel Valmiera vahetas kaks paari värsked jalgu sisse. Nüüd vaatame. Kuidas see mõjub siis? Velitskas Jedinsega, kes võtab ette. Ja võtab, viskab küll mööda, aga on Hermet lauas oma koha peal. Teisel katsel saab palli kätte. Ja veel tuleb pall sealt korvialt välja. Tartul 9 sekundit, 8. Kasab Kauskas nüüd. Ja veel söötu. Velitska kolmesega. Ei lõpeta olukorda. Kivi nüüd saab kolm korda. Järjest Tartu proovid, aga punkte ei tule juurde. Aga Valmiera mängis hea kaitse, kui kaugud jõuti ära lappida. Aga Valmiera treener seal praegu väga emotsionaalselt, sest ikka lööris kellegi või millegagi rahul ei olnud. Ja just kes Jedins näitas kaitses seda, et suudab hoida küll, ei saanud Velitskadast mööda. Ja ilusti seal valitses nii-öelda keha. Et... Nüüd Valmiera läheb väga raskele viskele taas üle käe. No, see on individuaalne sooritus. Ja Ingers võibolla lootis ka seal vile abile, et äkki tuleb viga, ei tulnud. No natuke individuaalseks on praegu Tartu mäng läinud, natuke kaua seisab pall.
tagamängijate käes. Ermet vaba koha pealt. No, ei ole päris jään kuulasega tegemist. Jürgenstein kolmesega. No nüüd on. Ja vähemalt ei põe noored, et vabad viskekohad võetakse ja kasutatakse ära. No, on see luba antud nendele ja nagu ikka on räägitud, et ebakindlus tekib sellest, kui ma jätan viskamata. Möödavis on mängu osa, et ikka viskan mööda. Mina viskan mööda, sõber viskab mööda. Seedis annab söödu välja kohe kolmene teele, ei lähe ja Ermeti vastu tuleb ka Seedit selle viga. Jah, võeti vea kiirunnak maha, aga paha see, et see on lihtsalt nii-öelda Seedit selle teine viga. Seedis ka pingile läheb. Ja ongi nii, teine viga. Ja läheb ka Kaufmannis pingile, nii et kaks nende kogenumat meest saavad puhata hetkel. Kaufmannis 29-aastane, vanim Valmiera koosseisus olev pallur. Ja Tartul ka siis vahetas Roosental tagasi väljakule. Ja nüüd siis vead täis ja kaks vaha viset. Ja kohtunikud ei lase täna kättega sugugi mängida, et üsna puhtaks vilistatakse. Ja siin korvealuses võitlus, positsiooni võitluses on nagu lubatud sellist kehakontakti päris kõvasti anda, aga no väljaku minu arvates on see õige, et kui et ma, see, mis ma jalgadega jätan tegemata, et selle jaastan käega, et seda nagu ei tohiks lasta ja praegu kohtunikud seda ei olnud kojavad. Ja ei ole täna veel ühtegi vabaviset mööda visatud. 4-4 Valmieral ja praegu 3-3 Tartul. No loodame, et ära ei sõnund. No täna on hea viskeilm. Nii on. Mitte ainult suusa ilm. Võrus on siis, tuleb välja, et just see vabaviskeilm kõige parem. No ei, see oli küll. Vaatame edasi. Siin Valmiera. Väga rahulikult. Kolme kaare taga liigub see pall pikka aega. Nüüd siis Dublits korvi alla ja no ja. Ei ole keeruline. Osav see öötsel kahe mehe vahelt, sealt jalgade vahelt. Kogud selle esimesed punktid. Velitska käes pall jälle seisab, otsib sellist individuaalset teravust. Aga Tartu mehed on ka kõik alast väljas. Tartu vahetus ka. Vene on sisse tulnud. Ermet Dubutsi vastu, paneb korraks käe vastu. Läheb viskele. Ja kukkudes paneb palli teel, aga läbi rõnges ei lähe. No on jälle Valmiera nüüd need rünnakud rahulikuma ülesehitusega võtnud. Et ei paku ka Tartu muidugi võimalusi kiireks, aga... Aga jah, Tartu saab seal laualas võitluses viha, seal terad ebavõrdne vahetus. Ja. Sleesas tuleb ta agasi Velitska pingile. No, hoopis Valmer. Nii pidi oli, jaa, Valmer saab. Ja. Ma vaatasin seal Roosental nagu oli valmis juba kätt tõstma, aga õnneks läks siia. Et viga Valmerile ja avavisked siia. Ja Märt Roosental... Täna Joonel veel ei ole käinud. 80% mees muidu. 20-16 tamanud seni. Ja paneb esimese ära. Ja Tartu on natuke ette pääsenud siis. 16-13. Kas tulema täna sellise mängu suurim edu praegu 4 punkti? Ja Jürgenstein hakib juba kaugelt vastaste mängujuhti ja ei meeldinud see Elksni selle sugugi, et ja, käsi vastas on. Jürgenstein head kiired jalad all. Et... Ja Jürgenstein oskab ennast päris vastikuks teha küll ja nüüdki suudab puhtalt käe peale panna. Läheb küll pall Tartlasest üle otsajoone, aga Elksnis on selgelt närvise. Ja ega ründel on sellised olukorrad, ütleme, kui ma nii-öelda üks-ühe võitlus alla jään, et ega need ei meeldi kellegile. No kellele nad meeldiks, eriti kui Jürgens oli sugune, noh, nii kukkupai näoga tuleb, aga tegelikult on päris nahaal seal kaitsese. Jälle ilusti tegi tööd seal. No nüüd küll pääseb katte tagant liikuma. Esimene korv ei taba, aga kordusvõimalus. Ja Dubuts ei suuda ära realiseerida. Ning... Aga mis nüüd... Kas on 24 sekundit või läks pall siiski? No pall läks, tundus, et läks rõngasse või ei läinud või? Läks auto lihtsalt. Aga pall igade start tuleb. Ja minut jääb esimest veerand aega mängida. Ermet palliga. Palli taha kaasa tulla sugugi, jõuab siiski Ermet korvi alla ja paneb oma pikkuse seal maksma. Ja seal tegi ilusa pausi, kaitse ei segadus see, kes keda võtab ja vaba tee korvile tekkis. Kohanovs palliga Valmiera poole peal. Ja ikka kolme kaare taga käib see pall ringi ja... Sel no, nüüd oli jah, Jürgen selle otsas seal käega kontrollis liikselt ja nüüd tuli viga. Liepins on omade peale väga pahane, et seal korvi all oli ruumi küll, et miks te ei sööda, aga noh, väiksed mehed ütlevad, et sina võtad lauast pallid. Ja. No nii ta käib, jah, et kui
ja tõsine vahetuste virvar käib valmis jälle kaks meest puhkama ja uued mehed asemel, et siin on raske juba järge pidada. No igatahes Jednis tuli tagasi. Ja vabaviskejoonel on Elksnis, tema vist ei ole veel puhata saanud. Tundub nii, et on mänginud täisi minutid. Jah, järjekordne vabavise sisse tema poolt. Ja jätkatakse, hoitakse seda 100% joont edukalt edasi mõlema meeskonna poolt täna vabavisetest. Ja jääb ka üks rünnak veel Valmieral sellel veerandajal. Tartu ei saa lõpuni mängida, 10 sekundit või pisut vähem. Jääb veel. Jürgenstein, no korraks oli ruumi, ei võta kohe. Ja nad mängitakse jah. Tahab Sneesas korvi alla ja läheb Elks lihtsalt lõikama seda palli ja julata. Ja no sealt kilemas Leesas juba oma korvi kohal ja palli rõngas. Ja üsna riski business minna seal lõikama, et rünnaku lõpuni mõned sekundid. No aga Elks nii see pikkusel sealt lihtne ka selja tagant Sneesast paigal hoida pole, nii et midagi peab tegema. Sneesast paneb üle platsi veel kauge viske teele. Aga 21-15 on esimese veerandaja. Skoor ja Tartul peale seda 5 minuti paigas olnud minutit läks kuidagi paremaks. Ja Tartu sai nagu nii-öelda paisu tagant välja ja kiirelt otsiti viskepositsiooni, aga sunniti kaitse eksima ja selline edu on õigustatud. Väike paus ja siis oleme tagasi. Tere tulemast ülikooli, mis on sajandite jooksul inspireerinud ja kujundanud tervet riiki enda ümber. Siin ootab sind haridus, mille võib julgelt paigutada maailma parimate sekka ning põnev tudengielu, mis hõlmab hulgaliselt üritusi ja katkematuid sõprussidemeid kogu eluks. Kaasaegsetes õppehoonetes on võimalik oma ala tippude käe all omandada maailmatasemel haridus. Meil on sulle pakkuda valik. Sinul on privileeg teha õige otsus. Tartu Ülikool. Võime muuta maailma. Tere tagasi Võrus, oleme pildiga ja veerandajapausil näeme, et Valmiera 15. punktist on 9 kirjutatud Edmund Selsniksi nime taha. Ja see oli see mees, kes nüüd vabaviske joonelt ei eksinud. Just, et 4 punkti vabavisetest, 1 kolmene ja 1 kahene ka juurde. Ja kas see oli ainus kolmene, mille siis Valmiera tabas? Täpselt nii on, 7-1 praegu kaugviset saldo ja üsna samasugune või täpselt samasugune on see ka Tartu. Nii et see Jürgensteini ainus tabab vise Tartul ette näidata, Rosenthalil 2 tükki, Velitskalt 2 tükki. Ja üritamist oli kõvasti 3 joone tagant. Mööda läinud just Sleesas. No korvialt Sleesas on Tartu juba 6 punkti toonud ja nüüd siis 8. Ja sinna keskele parema käe poole, tugema käe poole abi ei tulnud, kindlalt ära lahendas. No, ja kui me Graamo mängus nägime, kus Leesas kõigi nende või väga paljude taoliste olukordade pealt otsis veel ekstra söötu välja, siis täna on selge juhis antud, et mine ja tee. Jah, tundub, et see nüüd kaitsemäng on ka sellised üles ehitatud Valmerel, et sealt nagu abi ei tule Sleesel, et ta peab üksi nagu selle otsuse tegema, üksi nüüd hakkama saama, et need viskemehed on kaetud. Seedis peab teda kinni hoidma ja selle kinni hoidmise juba seni 2 viga on saanud, kui nüüd kaugvise veel Valmieralt number 8 ja ei lähe ka see. Ja Vene kontrollib lauda ja kiirelt kohe Tartu üle. Grimbergs on siis number 10, kes... Ja uuesti mängitakse alt läbi. No Ermet kolmesega, on tal kätt küll, teame ja palune. 26-15, esimest korda täna vahe siis üle 10 punkti. Ja Tartu on lauda kontrollinud seal oma lauda ja seal kiirelt nagu palju positsiooni. Ja... No, Tartu selgelt dikteerib selle mängu rütmi. Praegu küll, jah. No, nüüd mõnevõrra kergem vise Elksniselt ja on siis mees juba 11 punkti peale. Ja selle edasi kaitses jätkati nüüd seda seinasüsteemi, ta jäi siin alla ootama. Aga see tähendab seda, et sinna vahel tekib väike augukene ja see ära kasutati praegu. Ermet jättis oma võimaluse kasutamata, mis tundus kudagi. Küll ülilihtne. Lohakad läks viskele. Elksnis jälle sama koha peal. Jah, sama seis oli jälle. Ja tuleb. 13 punkti mehel kontrast. Sleeses all seisis ja seal tagab ikka rolle sinna. See, kui katte on korralik, siis kaitsemäng korraks sinna kinni jääb ja tekib väike viske koht. Ja perimeetris muudku toksib, lükkab nagu knopkasid papi sisse.
noh, seal need kaitsevariandid on erinevad, kuidas siis selle vastu mängida. Vene korvi alt veel sööt välja, Jürgen Steina astub külje joone peale. No, tegi head eravused, või nägi, et korvel koht on vabad, kohe tuli hooga, aga kahjuks siis külje joon jäi ette. Jürgen Stein saab ka puhata ja põhimängujuht siis Arnas Velička tagasi platsile. Tema see oli esimesel veerandil kõik 10 minutit, jah, seal kukkust ei saanud ja käis korraks. 8 mehega on Tartu mänginud, põhimeestel 7-8 mänguminutit ja Vene Hermet Jürgen Stein siis vahetusest juurde. Ja, aga vahetused ka Valmere meeskonnas, need üritatakse tempot hoida, aga praegu igal Tartu seda kontrollib. Ja vaatame, millega Elksnis meid seekord üllatab, kas kolmandat korda ikka seda sama liigutust perimeeti pealt ära teha ei lasta. Kaufmanni seekord. Saab katta tagant liikuma, tuleb Sleesas vastu ja selle võrra jääb siedin selle alla ruumi ja nii lihtne see ongi. Ja nüüd tehti sama asja natuke nii-öelda pikemalt ühesegi, et võitis Sleesas endaga kaas ja nüüd tekis korvilauk. 6-0 on Valmiera kohe vastu teinud. Rosenthal kolmesega. No, raske vise. Ei lähe. Kaits oli juba paigas käsi üleval, et natuke kiirustanud. Ja no ei ole siukest mängupausi, kus Valmieral vahetust ei tule. Nüüd siis Liepins puhkama ja Aabolts platsile. Ühtlane sats, mis muud? Elksnis. Ja, treenud julgelt usaldab kõiki mehed. Mehed siin tulevad pingi pealt keegi põe. Kõik on kohe valmis nende positsioonis sees. Vaatate pealt jooksis Kaufmannis välja. Tema visata ei saanud, aga Elksnis paneb lihtsalt palli teele. Ei küsi, et kas ruumi on või ei ole. No seal oli praegu see moment, et kaitse läks alt jah. Ja seal tekib nüüd teistpidise viske koht, tekib sinu üle korvist kaugumine, seda kolme joole taha. Et ei, mis tee ikka jääb ruumi? No variantid on erinevad jah, et kuidas siis kaitse selle üles on ehitatud. Kaufmannis ühe jala pealt väga tasakaalust väljas olles, aga no ei. Vanameistrile see raskus ei valmista. Velič ka nüüd individuaalselt eravusega. No kukkevadis oleks seal tammu kandmise vilistelt. Aga nüüd natuke pikem rünnak. Hermet, lühe mees selja taga, võtab ette. Arvata on pööre ja tuleb viga. Palli käest lahti ei lasu, nii et viskeid sealt ilmselt ei tule. Peaks olema ühele viga, jah. Tartu peaks jätkuma siis otse joonelt, nii ongi, otse joonelt. Ja need on need olukorrad, kus alati tasub, kui see viskeliigutus järgi teha. Jah, on kohtunud, kui nii-öelda mahub selle vile sisse viskeliigutus koos vilega, et siis mõgi mitte, siis on kaks vabavised võimalik. Hermet Sleesasele ja Siedintsi näpud vahel. Jah, Tartu tahtis kohe head nii-öelda backdoor katted selle audist teha, aga läbi loeti. Mitmes kord kaitseb Valmiera niimoodi, et Sleesat kaitseb mees tuleb söödojal tagant välja ja üritab seda söötu sealt ära lüüa, et ei jääks pukki, ei ole seda võimalik tulla. Eesmärk on see, et on natuke kaugema saaks selle palli, et sinna... Nüüd tuleb üle sööt ja mõni tahaks seal tebasportliku. Jaa, seda näitab selle... ka Sleesas, vedan Velička, et palli mängimisest oli asi väga kaugel, näeme me äkki kordust, et... Selle situatsioonis on juba keerulnud, saad teda takistada. Aga ei seal ebasportlikult väga nagu ei tundunud vähemalt siit eemalt kaugelt vaadates. No ei tea, ikka need Euroliiga mehed käivad tavaliselt vaatavad need olukorrad arvutusmasinast üle või televiisoripurgist, et kas ikka puutus palli. Ja jälle otsitakse puki kohta. Ja pole väga raske viske järmet peale. No, see on keeruline rütm, kui sa juba paigal seisad, et söödub, et viske peate, söödub, et siis veel üritad. Kaufmannis kolmesega ja õnneks ei ole, tõesti ei ole Valmieral väga keeruline see rünnakujoonis, vähemalt nendes olukordes, kus pall kiiresti üle poole joone tuuakse, see ka peale antakse. Nii et mängitud siin 3,5 minutit ja Valmier juba 4 viga tehtud. Või oli kolmas? Vist oli kolmas. Vist kolmas, jah. Ja Tartu kolmega peal, nii et see 11 punktine vahe sulas kolme peale ja Tartu pikalt istub selle 26 punkti otsas. Lauskus on sunnit põrgatsega palli üle tooma. No, Kasakauskasel ei olegi see mingi probleem iseenesest. Hermet. Nüüd veidi pikem rünnak, aga jälle seal... Ja jälle tuleb tagant välja Kaufmannis väga hästi. No, seal see söödanurk, kui niimoodi välja saab tulla, siis söödanurk on natukene vale. Ta peaks alla pool laskuma, siis kui kaitse tagant välja tuleb, siis on nagu teine küll teitsa vaba. Et tavaliselt kaitsed sellegi nagu ei riski. No nüüd see 13 punkti mees Elksnis pisut puhata saab ja tuleb number 4, Toms Kohanovs. Et tuleb uus mees, kes hakkab 13 tegema. Velička kolmesega. Raske. Oi.
ettevalmistamata natuke seal ise. Ja sealt jooksis läbi katte sealt tegi veel põrgatuse lisaks koha pealt, see on nagu keeruline, oleks sealt kohe üles pand, võibolla et oleks parem rütm. Aga see ikkagi otsus selline. 9-2 Tartu kolmesed. Ja Valmierel ikkagi see 10-1. Ja enam ei ole nii ohtralt kolmesed tagant enam peale uhatud. Pigem perimeetrilt ja Kaufmannis teeb seda ka nüüd. Aga jah, väga osavalt mängivad seda pikka rolli olukorda, seda, kui Tartu seda seina variante mängib. Et... See, kuidas Jannis Kaufmannis endal olukorrad lood ja ühe jala pealt viskele läheb, no see on imetlus väärne. Seal nüüd järgmine variant on see, et nii-öelda kaitse teeb välja asta, aga see tähendab seda, et sa pead ka tagasi jõudma. Ilmselt siis on probleem selles, et selle esas ei jõua sealt tagasi, kui ta nii-öelda agressiivselt kaitses välja asta teeb. Ja Tartul ei ole muud vastust olnud, kui ainult kolmesõid loopida, paraku need ei taba. Nüüd tõsi küll ka Valmierale palli kaotus. Jaa, niiski lihtne palli kaotus, seal mõtted läksid meestel risti. Ahaa, Sveer Aav tuleb platsile. Tuleb Artur Rosenthal saab puhkust, jah. Just nimelt. Ja Tubuts ka tagasi. Ja kes ära läheb siis? Jaani Sengersund on 22. Jääb pisut vähem kui 6 minutit poolajapausini. Tartu startis teist veerandit väga hästi, aga nüüd on pidur peal, kuidagi ei taha punkti tulla. Jah, jätkab Valmiera pressinguga seal. Helmetile korvi alla sööta ei lasta lihtsalt. Seesas otsib söötu välja, nii on veel Itska kolmesega, kas nüüd? No nüüd on. Keeruline sooritusel tagasi liikumisel, tagasi hüppelt, aga õnneks tabab. Neli korda pidi Vilitska enne proovima, kui ühe kaale tagant sisse saab, aga nüüd on see olemas. No, vast on siis õige tunne käes, et... 12-3 kolmesed, no väga hea protsent ei ole, kui Vilitska võtab nüüd nii lihtsalt palli vahelt. No, ründaja oli passiivne. Ja see sööt läks küll kapsama ole ära. Ei, see oli kehvas positsioonis, nii-öelda oli veel liikumises ja pidi palli käest ära söötma, oleks on pausid end, palligi enda asendi stabiliseerinud, kinni võtnud, siis olid korras. Väimele poisid olid valmis püüdma juba. Sinna ta läks vist, jah, et tükk aega otsitakse palli. Valmiera rünnakul ja eks mis on platsil tagasi. Ei lasta kaptenil pikalt puhata. Tule ja tee, kui 13 punkt oled ära teinud, siis teist sama palju vähemalt veel, kui... Kaufmannis joonistab üksinda neid asju ikkagi aga... väga hästi ja ei ole täna Tartulalt meest, kes ta kinni saaks. Jah, seal ilusti tehakse need katted, mehed on kogu vahetuses ja kui seal natuke valesti positsiooni valikul eksid, siis on kiire läbimurre sinna korvi all. See osas pikalt mõtles, kas panen kolme, aga ei panud. Kasokauskes korvi alt. Arvad, maas teeb hästi käega ruumi ja teeb paneb ära. Jõuga, jah, seal leeses oli laua, seal pidi viskama. Sverre Aav toodi nüüd siis Elksnise peale. Ja no, hoiab väga tihedalt küll ennast küljes, aga Elksnis teeb ikka ära ja küsib ka kohtunikelt, et kuulge, käsi küljes, et miks te ei vilista? Jah, tunneb ennast seal kindlalt kehas, et ta on suur ja tugev, istub madalal ja teda on väga raske positsioonist välja saada. No, Sverre vastu tal jah, kehaline eelis kindlasti olemas. Tartu pall jälle kaugusel perimeetri peal. Velitska, nurka sööd kivile. Kivikorvile lähemale ja... Ja jääb kaks punkti tegemata, kui nüüd lauavõitluses viga ja kas see on Siedintsi kolmas? Maris Siedintsi kolmas kõlaks Valmierale päris halvasti. Time out, jah. Ei, Valmiera time out. Time out, no peame siis väikse pausi. Kossupanus Olivetis. Mulle. Olivet. Kõik on võimalik. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Homsed tegijad tulevad G4S Noorteliigast. Eesti rahvuskoondise varustuspartner on Spalding. Vaata spalding.ee. Üks autorent. Suurim valik sõiduautosid, väikebusse ja kaubikuid. Usaldusväärne ja kiire. Üks autorent. Avatud 7 päeva nädalas. Vaata lähemalt üksautorent.ee. Oleme pildiga tagasi Võrus. Pisut vähem kui 4 minutit mängida esimest poolaega ja... Valmiera on teisel veerandil oma rütmi leidnud 14-10 punkti skooriga seda juhtimas ja
ja mis veel kummastab on see, et kui me eeldasime, et Tartu eesliin võiks olla domineerivam, siis lauavõitluse järgi seda ei ole sugugi, nii et 16 lauapalli mõlemal ja Valmier on ründelauast 5 palli ikkagi kätte saanud. No, nagu sa öeldud, et Valmier on selline sitke agressiivne meeskond, et ja, Tartu on otsinud sinna teed korvi alla, aga ega see lihtsalt käinud ei ole. Ja Elksnis ja Kaufmanis, 15 punkti ühelt, 8 teiselt ja kahekesi vanameistrit tassivad Valmierat väga hästi. Kauskas, seal korvi poole, võtab Tubutsi ette. Tubutsi kaks kätt seljas, no ei anta sealt, viga ops jooks antakse. Jah, seal tugu jalga natuke nii-öelda lohistas, et selline reaalne jooks oli, ise on nõus ka. Jah, kuigi olukord enne seda ikkagi kaitsel oli väga selgelt kaks kätt seljas. Aga noh, ju see ei olnud siis... Ei olnud nii seljas. Nii seljas, just. Ja. Elks nii saav, jälle see vapper paar. Eks mis teeb küünelukiga väga hästi tead, leiab söödu ja sealt tulevad kaufmanliselt kaks ilusat punkti korvi alt. Jaa, sööd on hästi ajastatud. Ja viik majas, 31-31. Nii, ja kas nüüd siis kaitsel ikkagi, jah? Litske tegi ka seal omale. Tundus, üks jagu ruum ja ka Elks nii selle viga. Tundus nagu põlv ees, jah, et selline õnneks kõik lahenes, et ilusti, et keegi seal viga ei saanud. Elksnisel on see esimene viga ja kui enne kiirustasin Seedin selle kolmandat viga andma selles lavavõitlusolukorras, siis nii tegelikult ei näinud, nii et Seedins ka ilusti kahe vea peal püsib ja on oma meeskonna pikkima mänguajaga seal 14,5 minutit platsil uhanud ja ka teist pikka Valmieral sinna alla võtta olegi. Jah, päris kõvasti on rassinud, aga tal seal lihtne ei ole, et kogu lükkad nagu sismuse kivi vastu mäge. Kauskas kutsus ka nooremaid, et teeme natuke pressi, aga keegi ei viitsinud tulla. Noored mehed ütlesid, et mäng noor küll joob. Jah. Võtta jälle sama seis nüüd. Kaufmanis see kord. Pikk toodi korvi jälle ära. Viskele ei läinud, pall on käes. Jah, ja hoiab kivis Edinsit. Nii moodi kinni, et määruste raamatus seda lubatud põle. Jah, Tartu on natuke ootus seda kaitsetaktika. Nüüd siis tehti vahetus, et Edins tuli korvi jälle välja ja jäi tagamängu peale sinna. Aga nüüd tekis kohe korvi jälle ruum ja Valmier mehed olid selle kiirelt ära kasutamas. Ja jälle. Jälle see liigutus ühe jala pealt, kõve rüpe, aga vise on korvise. Aga vise oli sirge, jah. Ja väikse ilinemisega laseb ikkagi allik vilet ja tubult sinna viga. No jah, siin oli natuke kaitse selle nii-öelda positsioneerimisega. Ja tubult sinna on küll see kolmas kord täna kätte osta. Peavad ka Seedinsiga oma vahel nõu, et mida teha. Mida teha, jah. Et on sul varu plaan B. Varuvigasid ei ole kuskilt võtta või kellegi ei teotada. Eks need varumehiselt tuleb pingi pealt, kui vajad. Aisemine vabavise mööda. Jah, täna siis tõesti nii oli, et esimesed 12 ja, viset... Teine mööda. Tabasid. Isegi 14 esimest viset tabasid kahe meeskonna peale, enne kui Litske nüüd mõlemad mööda pani. Elksnis kolmes, aga ei. Ei läinud jõuda Tartu jõus tagasi ilust. Avali lähedal ja nüüd läheb pall näpuvalt lahti. No hea võitlus Tartu poolt. Jõuti tagasi ja kaotada pall. Kolm meest oli kõik kiiresti kohe positsioonis. Ja Liis Valters Liepins oli see meeskond pallist. Palli loovutas võiks nii öelda. Palli kaotus on 6 Valmieral siia, nii et ega see number nüüd väga suur ei olegi. Ja sellise küsna kiire agressiivne mängu kohta ei ole suur. Natuke veel mängid on. Ja võibolla tundub, kuivõrd meid on seda täna kommenteerima pandud kuskile lae alla klaasboksi, aga et sellist pinget või põnevust selles mängus nagu väga ei paista. No tahtmist on mõlemalt poolt, eks te? Itska kolmene ei ulata mitte sugugi. Jääb lühikseks, selgelt lühikseks. Eks mis vaatab, et neli musta meest on kaitse sees, et esimese hooga kohe ei lähe, aga nüüd jääb Slesase vastu. Ei tuleb ikkagi veel Itska appi ja Kasakauskase näpud on pall ennem vahel, kui see Tubultšini jõuab. Jah, seal keskel tühi koht oli, sinna lõige tuli, aga Tubultšini natukene ootab, nagu see Kauskase selja taha. Samu kaks edasi tuldu, eks täpselt korv eest tühi olnud. Jälle vahetus. Ja siis jälle tuleb Tartu poole pealt, kas tuleb? Tuleb Hermet tagasi. Hermet tagasi, jah. Ja Slesas saab puhatab. Ja. Hermetil nüüd mänguaeg on natuke... Pisut alla 10 minuti, 5 alla punkti. Alla 10, jah. Tunduvalt vähemaks siis kui... 1-3, 1-2, kahestega 5-1 seis, nii et saab paremaks küll. Tartul veel vearuumi oli, Jürgensen selle ära tegi, nüüd on Tartu meeskonnal 3 meeskondlikku viga. Tubuls Kaufmanis ja Elksnis nurgast ja olemas.
Lihtsalt jah, katte selja taha, seal oli nii-öelda vahetuse moment, et minu mees liikus pallist eemale, mina pidin seda ruumi praegu mängima, see kaitse selge teksis. Mäletame, 26-15 seisult oli Tartu 11 ees, siis nüüd on juba kolmega taga, tuleb olla. Velička. Kasakaus, kes küsib palli, sinna ei tule, Velički võtab ise taas raske kolmese. Ja vähemalt nii palju on kasu Tartule, et Aav on lauas ja võtab Anna. Ja kaitselaud on jälle veel iska kätte pall seisma, et teised mehed on natuke nagu nõutud. Kauskas, veel välja Jürgenstein kolmesega. No ei lähe need kaugvisked ja ei õnnestu seekord Aaval palli kätte saada. Aga sitkelt on Valjuna mehed kaitsis. Kohe näha, et naudivad sellist kehalist mängu, kehalist kontakti. Ei tule söötu sugugi. Natuke seisab, jah. Seisab palju Velička käes. Velička ei ole ühtegi resultatiivset söötu täna. Jah, üritab natuke nagu ise ennast realiseerida, teised mehed natuke nõutult seisavad, aga... Võrduseks kolleegi Elksnis valges särgis on 5 ressöötu andnud. Ja mitu punkti? Ja 18. Ja ei ole kade. Efektiivsus indeks 25, näe. Mõni mees ei saa kolme mänguga nii palju. Kaufmanis. Kas taas jaa tuleb see tema leiva number ära jälle? Lihtne jah, seal mängiti, noh, ei ole muidugi lihtne kaitseolukord, aga seal oleks pidanud ikka natuke konkreetselt vastu astuma, et lasti tal nii-öelda kogu üles juba võtta ja... Kaufmanis nüüd 14 punkti peal. Kauskas, tuleb sealt viga ja tundus juba, et otsa joongi väga lähedal oli. Nii et kui me liidame Kaufmanise ja Elksnise punktid kokku, siis kogu ülejäänd satsi peale jääb 6 veel, millest 2 Dubultsil ja 4 Siedintsil. Ja nüüd neljas viga oli number 9, ja see on korvi Dubults, jah. Dubults, jah, see on korvi all hästi võitles, et oli seal ilusti täitsinud ruumid ära ja ebameeldiv. Võiks tuleb siis Jani Senger sille olukord üle võtta ja Dubultsi tööd tegema hakata. Engersil siia nii väga midagi kirjas ei olegi. 2 mööda läinud viset, mitte ühtegi lauda. No jõu, teine poolega on tema poolega, teise poolega mees. Nii. Ja me algul siin kiitlesime suurepärase miske tabavusega, siis Kasakauskas paneb ka nüüd vabaviske mööda, et omakorda Hermet saaks kolmese pavaska. Jaa, Hermet ei täitsa vabaks, õigeaegselt pall sinna liikus, nii et... Punkt vahet ja 40 sekundid minna poole ja pausini. Vajalik. Kasakauska selle, või vabandust, Velitskale sealt viga ja kohe ka vaba viskete. Velitskal teine määruste rikkumine. Jah, ja see jalgade kiljaks tahtis käega selle viha ära parandada, aga haaras mängijal käest ja kohtunud kiirelt viha fikseeris. Kaufmanis vaba viske jooneb. Ja läheb temalgi mööda, toho. Et sai see õnn sealt joone pealt otsa. See oli vist esimene, mis mööda läks. Nii on. Õnn on algajate jooks. Jaa. Meistrite jooks on treenitus. Jätame meelde. Ega taas üks punkt juurde tuleb ja Valmiera 2 peal. Tartule 1 rünnak ja jääb sinna pisikese rünnaka jagu ruumi enne poolajapausi veel ka Valmierale. Aav ja oi, see oli nüüd... Väga lohakas sööt. Jääd palli kaotstuld, jah, natuke ebalevalt. Ja teine lohakas sööt kohe vastu Velitskalt ja ise lajutab Velitska kesi, et noh, et kus sa siis Aav olid, no kus ta siis olema pidi? No keegi seal, pall on see nurgas, kui tal pole võimalik sööta kahele mehele, otse edasi ja külle peale, et praegu see sööduliin kadus ära. No kas see pressing nüüd selline oli, et paremat söötu ei saanud panna, eks seda oskab Velitska paremini muidugi öelda, aga... Jah, nii kuri see pressing ei olnud kindlasti. Oleks natuke rahulikult, no Velička hüppas üles palliga, siis pead lihtsalt pallist lahti saama. Elksnis kolmesega kohe, ei karista ära ja Jürgenstein jõuab sinna lauapallin ja ka söödab selle siis Velitskale, kellest läheb auti ja ehkki Kaufmanis hüppas Velitskale jalgadesse, siis vides selles mõttes küll vaikib, küll on Kaufmanis viga saanud. Sai põlvega vist sinna, jah, näo piirkond. Ja näeme korduses ka seda olukorda, no paras pauk ja mitu meest pikali. Loodame, et kõik okei, et midagi hullemat ei juhtud. Oleks küll väga valus kaots, aga jah, tahtmatult põlvega sisse sinna tuli. No nii, saab pildi ette tagasi, kaovad need võrud silme ümbert ära. Õnneks on nagu pooleks tulemas, et vast kosub ülesse. Saab värkab peale võtta. Jaa. Jah, paras obadus tuli sinna.
aga need on mängu olukorrad. Aga Valmiera kasutab siit ka timeouti. Nii et 15,6 sekundit mänguaega, aga sellest 14 Tartule rünnata või? Ei, või on Valmiera pall. Velitskast läks pall... Velitskast läks jah, välja, nii et kui sealt viga ju ei vilistatud, jah, tõsi jutt. Et siis peaks olema Valmieril võimalus praktiselt lõpuni mängida. Valmiera juhib veerandaega 24-16, et kui esimesel veerandajal hoidis Tartu Valmiera 15 punkti peal, siis nüüd 24 ja ise vastu ja 16 visatud avaveerandaja 21 asemel. Ja sitkid nad on, et ei lasnud ennast häirida sellest, et jäid selle 11 punktiga kaotus, ei see kõtti tulema ja oma asja tegema ja Tartu on seis keeruline. Ja Tartul sai just plaan otsa, et kust kohast need korvid peaks tulema. Et ainult pommitatakse kolmeseid, 15 korda peale lastud, 14 läbi rõnga läinud, nii et 3% 26. Ja 200 visatud Tartu poolt. 17 kahest, nii et noh, okei, see on veel kaheste poole natukene kaldu, aga protsent kahestel ikkagi 47, nii et... Ja kui sinna korvele positsiooni on palju saadud, siis on ka üsna edukalt ikka realiseeritud või vähemalt viga saadud, et... Aga palju on ka neid olukordi, kus on üsna selline ajastamatu ise tehtud Tartu poolt. No, Valmieral palju mängu ja võimalus praktiliselt lõpuni mängida, nii ongi. Mis lahendus tuleb? Ei tule kohe. No, meil on aega. Täpselt. Elksni selle pall. Võtab Jürgensteini ette. Jürgensteini neljas viga selliselt. Ja. Aga on hea kiire see esimene samm. Et natuke positsiooni valikul see kaitse eksib, kohe tuleb. Jaa. Joonas Antonil neli korda täna. Aga veel timeout. Ja nüüd siis Priit Vene kord või? Jah, juuks. 6,5 sekundit jääb mängida ja ikka see kahepunktine vahe. Et lõpitakse kokku, mis ta sellel juhul kui sisse visatakse ja mis siis tegemata jätaga mööda visatakse. Ja lauavõitluses on nüüd Valmiera peale saanud. 20 lauapalli neist 6 ründest. No, lauavõitlus on suurus osas ikka puhtalt agressiivsus, et kes oleneb sellest ja Valmiera on agressiivne. Siis peetakse nõu, 6,5 sekundit jääb mängida, enne veel Valmiera vabavisked. Ja viimane situatsioon lõppes sellega, et Jürgenstein sai neljanda isikliku vea. No, kaitses mängis väga tublisti. Kaitse nagu soovib talle, on tema leib. Tabas ka päris raske kolmese, et mängis... korralikud minutid. Vaatame, kuidas siis poolega lõpuni, kas tuleb Jürgensteinil jätkab nelja pea, kui tuleb vahetus. No lisaks Jürgensteinil. Ei tuleb vahetus, tuleb ja Jürgensteinil ei ole, et tuleb korvjoolest jõudu juurde, et laua palju võtta. Et esimene vabavise tabab. Kindlalt realiseeritakse. Teine vabavise. Need mööda, no Tartul nüüd läheb. Üks sööt ette, aga liiga pikk. Jah, mõte muidugi oli õige, et kohe sinna kiirelt palju üle. Jääb veel 0,8 sekki, no sellega on keeruline jõuda, kui just ei sööda palli sinna keskjoone keskringi kanti. Ja läks palli siia sama. Ja ei näinki väga palju mööda. Vähemalt ei suund oli õige. Igatahes on Valmiera kolme punktiga poolaja võitnud ja teise veerandaja teine pool ikkagi jäi see mängu jämedad ohjad külaliste kätte, võiks öelda. Jah, siin vaatame, mis see Tartu nüüd poolel välja mõtleme, et siin kaitses seda pikend rolli olukorda üritada ühtmoodi, üritada teistmoodi. Valmiera esialgu nendes käikudeks valmis oli, aga noh, saab näha, kuidas siis teine poole läheb. Teeme poolaja pausi ja oleme siis tagasi, kui Urmas veerandaja juba mäng käima läheb. 25 eurot. Riskivaba kossupanus. Mulle. Olibet. Kõik on võimalik.
digihaagised annavad jõudu kohale viimiseks. Digi vedamiseks loodud. Homsed tegijad tulevad G4S Noorteliigast. Suurim valik korvpallivorme ja varustus sinu tiimile. Tule ja uuri, miks rahvuskoondis ja teised tipptiimid on valinud Spaldingu. Vaata spalding.ee. Ja nii nagu siis ütlesime, jah, regineti auhinnad on siia meie kohtunike vabatahtlikust kasti toodud, siis on üks äge tolmu.
seinakott ja trimmer ja seda saab proovida siis seda võitmist saab proovida see mees, kes ei ole teinist palli, nii et ära kaob. Thank you.
Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Tere tulemast ülikooli, mis on sajandite jooksul inspireerinud ja kujundanud tervet riiki enda ümber. Siin ootab sind haridus, mille võib julgelt paigutada maailma parimate sekka ning põnev tudengielu, mis hõlmab hulgaliselt üritusi ja katkematuid sõprussidemeid kogu eluks. Kaasaegsetes õppehoonetes on võimalik oma ala tippude käe all omandada maailma tasemel haridus. Meil on sulle pakkuda valik. Sinul on privileeg teha õige otsus. Tartu Ülikool. Võime muuta maailma. Tere tagasi Võru spordihoonesse Eesti-Läti Olibeti korvpalliliigas. Kohtuvad oma vahel siis kodumeeskond Tartu Ülikool, kell 37 punkti poolaega visatud ja külla sõitnud Valmiera Klaas, kell on 40 punkti. Miks Valmiera kolme punktiga peal on, Paavo? No Valmiera on natuke sitkem olnud. Ütleme ausalt, et kaitses on Valmiera olnud tubli, et ka midagi lihtsalt Tartu saanud ei ole. Tartu on üritanud sinna korvi alla. Korvel väga 50 on tehtud, väga sellist ülekaalu Tartusel näidanud ei ole. Ja ütleme, 30% ei ole Tartul väga selline iilge olnud. Aga noh, teisel poolel kindlasti veel parandamisruumi on Tartul. Ja kindlasti on ka põhjus see, et Valmiera võitis lauavõitlus. Ja Valmiera 30%, millest sa juba rääkisid, see on 13-st 2 tabatud, ehk siis 15%. Ja Tartul on 15-4-26%, nii et selles vallas minna on ja teame, et Valmiera kolme sõida armastab, nii et kui need veel tabama hakkavad, siis seda enam võib Tartu raskeks minna, kui nüüd mäng käima läinud ja poolajapausil saime veel nii palju targemaks, et Võru spordihoones lapsed palli mängida ei tohi, et administraatori tädi tuli keelas selle ära võtta, nii on siin kallis lood. Aga tühja sellest, las poisid mängivad telefoniga. Praegu nii jah, teha see kord. Ilus minek. Liiskalt kaks punkti ja punkt vahet. Võttis seal teravus üles ja seal oli kaitsel valida, kas teha viga või lasta lihtsalt kaks punkti ja otsustati praegu siis kahe punkti kasuks. See edis valida. Otsib Tobolts nüüd. Tundub, et natuke agressiivsus, et üritab Tartu kaitse olla vähemalt kolmanda veerandi algul. Palliga mehel ollakse tõesti kaugemal peal kui enne, kuid ikka kolmese jaokselt ruumi jätkub. Õnneks läheb küll see Tartu õnneks. Läheb mööda ja viski autoriks siis Liepintse. Veliski uuesti võtab hoov üles, aga läheb pall korvi alla. Kas leesas mängu alguses kõik need olukorrad lahendas korvi alt ära? Nii ka praegu, aga vise jääb madal ja küsib vigaselt kaks kätt püsti. No. Nii on ta jalgvajus alt ära, seal läks tasakaalust välja. Et see särts ja jõud, millega leesas korvi alla läheb, et oleme ka kiiremaid asju näinud. Oma eluse. Jah, ütleme, nagu siin enne sai arutud, et kui oleks nüüd oma ütleme, massiga ja pikkusega mees vastas, et siis oleks tal päris keeruline, aga no, täna on natuke teistmoodi. Praegu Rosenthal kaitses lugas hästi mängu, oli õige koha peal vahel, aga kahjuks ei saanud söötu kätte, läks võrne äppud vahelt libises ära. Müürsepa juurde kooli minemas leesas neid pööramise õppima? No jah, mis iganes kus kohast, aga natuke see tehniline reportaar laiem võiks olla, aga no, seda võib valata. Seedin selle, aga näeb Velitska selle söödu läbi ja lõikab kahelt. Hästi luges, jah, nägin. Võis ka kiirrünnaku olukord seal tekida, aga Leesas sai palliga ja võttis Targu hoo maha, et mänguvahendist ilma jääda. Ei hakkanud riskima, jah, vaatselt kiirelt tagamängle ära toimetada palli. Leesas nüüd ja taas kaugelt sõike konks peale, ei ole väga tark lahendus. No selgelt kaitse viset pakkus, et vabaski joonemalt, et viska. Ja kivi pääs just praegu oma neljandast veast. Elksus küsib kohtunikult, jah, käsiselt üle mängija kätte käis, kolmene mööda ja Leesas päästab selle lauapalli Tartule. Ja söödu suunad, et kõik kinni võetud ja pakud sellist kohustuslikku kolmest ja Leesas kontrollis lauda. Ja seal mängijad vahetusse läinud. Tuleb viga. Tehti ruttu viga ära, et nii on õige positsioon tagasi saada. Leepin selle.
viga number, mis... Mis tal vea tegemise ruumi veel oli, kas teine? Teine viga. Nii on, jah. Jade poolest, jah, siis nagu öeldud, Tubult siin neli viga ja Tartu poole pealt ka Jürgenstein mängib nelja veaga ning ka Kivil on kolm, nii et... Tartu tagumased on jah agressiivselt mänginud, käed on seal, mis need tihedalt käivad. Ei lähe seegi viise kasvab kauskas, kordusvõimalus, Seedinse käe alt. Esimese korraga ei saa, aga teisega küll. Ise ilust ja lükkas palli sisse. Ja selle esas käis veel peale korvi natuke pallinäppi, kus ütles selle kavalalt kohtunikule, et võttis kiirrünnaku algatamise võimaluse kohe ära. Kivin jälle seal vea piiri peal mängib. Et... No juhu on Kivile see käsk antud, et elk siis tuleb kinni saada. Aga nüüd see lihtsa vea võidis särgist kinni. Ja vea sai Rosenthal. Rosenthal, ma vaatasin, Kivi oli ka selle aktsioonis. Teisest olukorrast Rosenthal Kaufmannise vastu. Ja nelja vea, aga Tubuts läheb pingile ja tuleb siis Reinis, ei vabandust, Janis Engers platsile. Ja siin esimesel poolel samamoodi, et mehed seal üksteise alla väljakul käisid. 9 mehega Valmiera läbi on täna siiani ajanud. Leesas läks ründäeviga kalastama, eks nii see vastu? Selgelt, siis Leesas on iga jah, seal sisse liikus. Kui osav ründäe võtab, kui mõlemad mehed liiguvad, kaitse liigub, ründäe liigub, siis osavad ründäed võtad, siis tead selle pea välja. Ei, lihtsalt huvitav oli, sest Leesas on nõksatus, et just kui... Ja teine kolmene. Ja läheb. Ja tabab, jah. Seedils. Tundub, et ei ole mehel esimene kord tabada kolmest. Et üsna enese kindlalt võttis selle teise kolmese ka. Nii, no nüüd. Kellegi oli viga. 22 vist. Jaa, Engersile. Kolmas viga. Ei, ka temale ka teine. Lauamehed on meist targemad. Otsib Rosenthal võimalus. Kivi ootab nurgas, sinna palli ei lähe. Teises nurgas veel Itska läheb, no see kohe paneb muidugi. Itska ei küsi, jah. See paneb täna ikka Oolega. See 8-1 kolmeseid. Mitte ühtegi söötu. Selline mängujuht siis. See Edis Kaufmannisele ja noh, taha üppelt ühe jala pealt vigurdus on meile tuttav. See kord küll läks mööda. Seni on Kaufmannis kõik nad ära pannud. 6-6 oli siiani. Jah, kõik need audi välja viskad on tema ära realiseerinud. No, viska ka veel. Märdil aega on ja alad paika saab, tegelikult tavaliselt sellised lähevad. Jah, natuke ebalevalt jäi sinna mõtlema. Ei olnud päris heas rütmised. Kaufmannis veel üks kaugise. Raske tagasi ütled. Käis palga konstruktsioonides, aga... Aga ju siis nii võib. Ülemist laua otsa võib puutuda. Jah, kui näha, et nende abitugides, abikonstruktsioonis läheb, siis sealt antakse pall vastasel. Kivi. Tama kaalust välja läks, et kohe viskel ei saa. Küll aga Rosenthal. Proovib teist korda ja kas nüüd siis hoitakse kasakauskast kinni? Tundus nii, jah. Seal kasakauskast tegi endale hästi ruum. Seal oli selle korvealus ära täitnud ja jälle selline valiku koht kas viga või pall kasakauskasel koos. Ja korv koos jääga. Siis Leepins. Ja autoriks. Ja sellisel juhul talle see kolmas. 4 minutit mängitud, Valmer juba siis kolmega tehtud. Et üsna põhi. Skoori tuleb see veerand aeg visalt, 4-3. Seis. Kõva positsiooni võitlus korvi all. Aga hästi hoitakse Leesas sellisena, et palli temani ei saa. Ja kellele nüüd viga? Kas olukorrast Leesasel hoopis või? Jaa. Tundus nii, ja see kättekendel ruumi tegi. Seal kahe võitlust oli korraga Leesas ja... Kasakauskas maadles oma mehega ja... Mõlemad olid positsioonis. Ilmselt lootis, et Vile tuleb tema kasuks, aga ei, läks teisest olukorrast ja Tartu kahjuks. Aga jah, ka nüüd natuke nii-öelda massilt ja kaalud väiksemad Valmeremehed istuvad seal ilusti kaitses all. Leesas on seal nii-öelda jalgade peal, põllude peal, et ega tal lihtne seal liikuda ei ole ja ta ei saagi sinna positsiooni hästi palju. Alistab Tartu nüüd Ermetit sisse tooma, kui veel üks kaugviske üritus, aga seekord juba kaugvise, mitte ainult ürituse. No nüüd Tartu meeskond oli segadus saajatud, et selgelt seal korvele kokku mängitud, üks mis oli väljas täiesti vaba. Engers pani ära, nii et sellel veerandaja siis kolm kaugviset Valmieral tabanud. Ja Velitska jälle tegi sellise individuaalse soorituse. Kas kohtunikud jätavad palli Tartule või, jah? Näitavad, jah, et... Valmiera mehed näitavad, minge vaadake telekast, aga siin teleka juurde tuleb neil nädala aega ronida.
siit on meil väga raske hinnata, kellest see pallid läks, aga no kohtunikud seal olid juures. No, just emotsionaalselt need Läti mehed seal gestikuleerivad. Vaatame. Viie punktilises kaotusseisus Tartu rünnakul. Erme platsile sai, nurka sööd kivi kolmesega. Ja läheb, see ise läheb lõpuks. Ja see oli vajalik korv, et kivi nüüd tükka aega ootas seda. Neli ülejäänud meest, et teised nurgas koos on kõik. Viies tabav kolmene täna Tartul ja kivil siis saldo 2-1. No veel üks kolmene. Et tagasi sama mees kolmese pani, nüüd ei taba, aga saab ise lauapalli. Aga jälle sama seis, mis enne, et Ermet selgelt sul liiga üle nii-öelda abistada. Eks liiga palju enda mehe juurest ära ja jälle see oli väga raske visi. Kaufmannisel ei ole miski raske. See ikka võtab neid viskeid. Aga nüüd läheb järjest mööda, nii et neli tükki mööda, kui esimesed kuus sisse. Praegu selline meeskonnamäng mõlemalt poolt on ära kadunud individuaalsed üritused, et kes nüüd nagu oma rütmi tagasi saab, seal on nagu veidi... Velitska on ka täna otsustanud, et ühtegi söötu ei ole vaja, et paneme kõik asjad peale, mis kätte saab. Jah, praegu selgelt natukene meeskonnamängu ühe kokku on jooksnud. Velitska visked väljakult 12-2, tõsi küll 11 punkti kirjas, aga ka kuus neist vaba visetest. Aga time out nüüd kellegile Tartule vist. Võtte paus ja teeme pausi meie ka. Kossupanus Olivetis. Mulle. Olivet. Kõik on võimalik. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Riieta oma tiim tippvarustusse. Vaata spalding.ee. Ela kaasa Eesti kossule päriselt platsi ääres. Osta nüüd värska originaali kuuspakk ja saad Olibet Eesti-Läti korvpalliliiga mängule vaid 1,5 euroga. Ole originaalne, tule mängule! Jätkame Võrust. Kodumeeskond Tartu. Kahepunktilises kaotusseisus 44-46. 4 minutit kolmandat veerenda aega veel mängida ja juhtus siis paar rünnakut tagasi see, et Valmieral tuli lõpuks ka pingilt punktid, et kui seni olid nelja põhimehe vahel kogu skoor jagunenud, siis nüüd ja Engers oma kolmesega tõi ka pingile esimesed punktid. Jah, aga need neli põhimehest on üsna ühtlaselt seal, sest üle, aga no see skoor väga suur ei ole, et ega seal. Siiski kahe mehe peal, Elksnes ja Kaufmannis, ühel 19, teisel 15 punkti. Nii see mäng on käinud, kus Leesast nüüd sokutab selle palli korvi. Ja nüüd oli ilusti tasakaalus, et said ära selle lahendada. Ja viik majas. Valmiera rünnakul, Kaufmannis otsib. Elksnes Kaufmannis, see paar see taga laiutab. Ja nüüd vasakult poolt korvile. Ja nüüd on paremalt koht just. Jah, kehaliselt tugev läks kehasse, suutis tasakaalu säilitada. Palju ühe käe peale, kaitse jaoks praktiliselt võimalt takistada. Ja kaks punkti jälle kindlalt kirjas. Ja vahemega Valmiere edu. Otsitakse korvi alla. Ermet kolmesega, täna on tal läinud. See ei lähe. Juba kiirelt tullakse. Meid nurgas ootas juba palli ja ammu ootas. Tuleb see palli palju aegaselt üle, et see võimalus luhtus. Jeedins kolmesega. Läheb mööda. See oleks valus olnud. See oleks valus olnud. Aga Kauskos läheb rääkima Ermet ka, et no. Ei, et siin nagu valgemehe näpud ka mängus. Vaatame, mis kohtud otsustavad. Kohtud julgevad otsuse ümber muuta. Kalliks on peab ka oma kolleegi nõu, väike kallistus. Kõik on nüüd talumine koht, kas see on praktiselt juures oli kõrval, et ta jääb endale kindlaks. Jääb endale kindlaks, kuigi siit ülevalt vaadates tundub, et praegu kohtunik eksib. Aga seal võiks, jah, seal käsi jääb meil nurgada, et võib-olla seal midagi juhtud. Väga tahes. Aga noh. Uus rünnak Valmierale. Keegi väga ei protesteeri rohkem, see olla kord lahened. Mis sa seal enam protesteerid, see tehnilise ka veel. Kaumanis. Ja on seal ruumi küll. On ruumi küll katte tagant ja lihtsalt kaks punkti. Ja ilusti ettes kivi endale selja taha. Kivil vea ruumi tegi. Veaks ruumi ei olnud ja lepi tõsiasek, et kaks selle kirjas. Kivi kolmesega. Vaevu saab lauale pihta. Seda oleks vaja olnud. Natuke nagu jämates kivi söödu peale.
24-5-3, Tartu protsent kaare tagant langeb alla 20. Ja huvitav vahetus Tartu poolt leidas välja. Jürgis tõin asemele, jah, ja. Nelja peaga. Seal mehed nüüd ringi jagatakse. Tartu tagumisel paaril Jürgensteinil ja Kivil mõlema neli viga siis. Ja Venel on tegemist sellega, et kuidas Läti kaks tagumist kätte saada. Palli ilusti sisse välja kolmene teele. Mööda ja Jürgestein seegad saab laua palli. Ja Ritska. Kas läheb ise jälle tegema? Ja ikka. Ja nii on. Ja ikka. Kasakaus, kes saab palli. Ja ka vea või? Ongi nii. Kaitses. Leepins vajus kokku ja selga natuke selle peale toetas. Ja tuleb Kasakaus ka selga. Natuke närvisust on Tartu mängus. Jaa. See Veliska lahend ei olnud hea, aga Veliska väljakul püsib. Huvitav, et Vene ei tee teist nägugi selle Veliska isetsemise peale. Juhu siis on lubatud tal. No, kas siis ei tule kuskil mõjalt, ei tule agressiivust või tule mõjalt sellist initsiatiivi? Mõne teise treeneriga võib-olla oleks sellise käitumise peale pingi lõppu kukkunud mees. Väga keeruline sooritus. Üle käe, Hermet teeb kaitses kõik, mis oskab, aga Seedins lahendab ära ja kaks punkti juurde, nii et kuuele vahe. Jah, aga Seedins on seda nii-öelda tehnilist repertuaaril tundunud rohkem näiteks kui Slesasel, jah. Kolmene väljast, praegu ilusti haak, korvele läbiminekud. Aga kaukas saab läbimurdelt vea kätte. Jah, väga viskab. Ja on see Engers ja kolmas. Ja märkamatult on Valmere 6 punkti ette läinud. Ja minut 49, kolmanda veerand ei lõpu. Ja Tartu on Valmere suutnud hoida kolmandal veerandajal 9 punkti peal. Ja sellest tiimitööd just ei ole. Mehed omavahel seal pusklevad ja ei näe nagu häid lahendusi. Vahel otsitakse üksinda, mitte et ma otsin lahendust sõbrale. Eks see mängu ühe roll on teised paremaks teha, et mitte ise ennast realiseerida, aga Ja kui ta kipub nagu sinna Veliska kätte palju seisma jääma ja tulevad sellised natuke ebaloogist lahendused ja kui teised mehed palli saavad, see on tihti sunnsituatsioonis. Kui me vaatame plus-miinus näitajad, siis Veliska kõige suuremas miinuses 11. See nüüd sööd välja, taab kohe tagasi, Hermet läheb suskima ja saab vea. Hopsti, jäi ikka pidama väljaku. Reklaamid on tugevad, hoiavad Hermetit püsti küll. Jah, jääokis sõidab üle poorti. Ja võib alus kukkumine sealt tulla. Ega teie meeldib, et ei ole, aga Hermet suutis tadakala peal. Tartul vahetus Kivi nüüd päris pikalt mängis nelja veaga. Läks nagu õnneks viga ei teinud. Kivil on kolm viga, parandab. Jürgensteinil neli viga. Siis oli Kivil veel vea tegemise ruumi küll. Aga meeskond küll vead täis, et ega seda rapsida ei saanud. Eelmises situatsioonis. Ja Seedins, täna vabaviske on veel esimest korda minu andmetel ja aga üldiselt protsendiga 69,4, et tuleb toima küll. Väga kasulikult mängid meeskonnale, et ei ole seal midagi üle punnind. Kaufmanni seltsnise järel ja selgelt paremuselt kolmas mees täna. Kaitses ka, tema osakaal on ikka väga suur, ütlemisel Tartu korvulise jõu pidurdamisel. Mis lahendusi Tartu pakub, kust see skoori võti nüüd taas üles leitakse, et kult on juurde vaja. Kes see nüüd peale peaks viskama, siis see leidas jälle tagasi, kus siis Hermetit otsitakse korvi olla. Veliska, ei võtnudki viset, sööd, oho! See on kõva pustlemine käis. Üllatus, viga tuleb ja see edas tõenäoliselt nüüd teab vabaviske joone. Näeme tema soorituses vabaviskeid, mis võib-olla kõige kaunimad välja ei paista, aga väga viletsat iseenesest protsendi poolest ka ei ole. Olen see, et nad oleksid resultatiivsed. Ilmast lisapunkti ei anta. 63% mees vabaviski ei ole. Ikka meie kohta polegi juhu. Hapsti. Selline liigutus on. Kiire randme töö. Võib ka niimoodi. Saab ka nii, tõestab mees. Tartu on olemas. Otsustavus täis teine ka ära panna. Teine ka juurde. Ilunud liigutusega. See meenutab aastaid 50. Aga siis kui veel saianaiskondi. No päris nii ei ole.
Opa, jälle. Siis on jääb ruumi väga ilusti, sätib Jürgenstendi kaitsena omal selja taha ja paneb peale. Keha töötab osavalt, jah. Näinus leesus praegu Ermetile sööduvõimalust ja hetkiljem on see juba kadunud. Hakkab toppima ja topib peaga, oh, mis näitlemine sinna veel. Läks kaastama ja tehnilist ei tule, võiks arvata, aga kaks punkti küll. Aga jah, kohtunik seal mäng kinni pidanud, seal oli see nii-öelda viga õhus, aga hästi rünnak lõpuni mängida. Ja see jätab veel Itskale. Ermet, 3-2 täna kaugvisked. Seesas, saab lähemale. Saab oma pöörde ära teha ja natukene jääb lühikeseks Jürgenstein ka ei ulata. Nüüd saab Valmer mehed lõpuni. Kolmandat veerand mängida. 15 sekundid jääb ja mängu aega veel piisavalt. Kui me teise veerandaja alguses lubasime oma lauset, et Tartu dikteerib mängu, siis nüüd järgmised kaks veerandit on see tegelikult dikteerimise kepp olnud väga selgelt Valmera käes. Ja saab pea viskelt kätte. Ja saab pea kätte ja kaitse jõudud eest ära. No tasus proovida, ütleme nii. Sireeni kõlades ikkagi vaba visked. Kas kaks või kolm? Kaks vist. Kolm vaba viset või? Enne viske liigutust igavest. Jaa, kolm vaba viset. Jaa, kolm, jah. Et see võiks ka võimalus oma skoori kasvatada praegu. Ilmselt kaks ikka. Kaks viset, jah. Jaa, parandavad kohtunikud korda mööd. Põrgatuse pealt, jah. Nii ta oli, pigem nii. Ei põrgatuse pealt või mitte, aga kas ta nüüd oli kaarest seespool või? Või polnud? Ei, isegi seespool. Võitske saab täies rahus nüüd vabaviski visata, kui Helmet peab seal. Tartul kindlasti punkte juurde oleks vaja. Ja nii ka läheb. 50 punkti koos. Võimalus vahe venitada 5 punkti peale. Eks siis ka selle veerandaja Valmera juba võitnud on. Ja nii jääb. 50-56 Valmera 6 punktiga ees. Väike paus ja siis neljas veerandaja. Kossupanus Olivetis. Mulle. Olivet. Kõik on võimalik. Ramirent. Eesti korvpalli suurtoetaja. Riieta oma tiim tippvarustusse. Vaata spalding.ee. Ela kaasa Eesti kossule päriselt platsi ääres. Osta nüüd värska originaali 6-pakk ja saad Olibet Eesti-Läti korvpalliliiga mängule vaid 1,5 euroga. Ole originaalne, tule mängule! Jätkame rahvusvahelist kelgukord koertepäeva Võru spordihoonest ja kodumeeskond Tartu 6 punktiga kaotusseisus. Tartul on eeskondlikusest puudu jääb. No praegu küll, jah. On otsitud küll ühe kaupaga sellist Vitska on teinud, et üks jagu viske, et ka sellel kolmandal veerandil, aga pole sealt kedagi nii-öelda asendajad ka leitud, kes siis suudaks nagu teravust üleval hoida. Ja viske tabavus, eriti kaugvisetel, on Tartul alt vedamas Velitskal 10-1 ja Rosenthalil näitsel 7-0, nii et kahe peale 17 korda proovitud ja 3 punkti vaid saadud. Jah, päris keeruline, ütleme, treeneri jaoks, et kus sa neid punkte saad, ilusti viske kohe välja mängitud ja ei kõik tulema. 3% 20 ja 2-44. Saab, kindlasti saab paremaks. Aga veel parandamise ruumi on, viimane veerand algas. Kui just lisaaega ei hakka vaatama. Et me meeskonnad siis mäletame, esimeses kohtumises lisajale läksid ja siis oli Valmieral rohkem õnne. Ja üks kolmene ja Rosenthali 8 mööda läinud. Aga jälle oli sama situatsioon, et Vitska kas pall seisis, siis läks sööt Jürgensteinil mängu rünnaku lõpuni ja seal loetud sekundit, siis oli juba sund situatsioon. Tõesti ei olnud. Rosenthalil enam mitte midagi muud teha, kui pidi peale viskama. Elksnis ka tunneb, et peab peale viskama ja paneb kolmes ära. Seal Ermetil käsi oli liiga madalal ja sihtimise trajektor oli olemas. 7-3 Elksnis ja kolmesed ja palli kaotus Jürgensteinile. Lõiakse tagant pall lahti ja Valmer on kiirrünnakus. Nurka ja astub külje joone peale mängija. Kui enda Tartul, et Valmer ilusti jooksis selle rünnaku lahti, mees oli nurgas vaba.
Erlis on natuke suured kannad, ei mahtunud platsi peale ära. Tartu kiirelt esimene vahetus, kivi tagasi väljakule. Aga 9-punktiline kaotus seis Tartu suurim täna. Ütleme siis Valmiera värvides, et 9-punktiline eduseis neid suurim täna. Nüüd võtsid natuke pikemalt, nüüd pall liikus päris ilusti, Helmetil viskab. Helmet paneb ära kolmese ja väga vaja oli seda tõesti. Ja nüüd oli ilusas, ilusas rütmis rünnak. Pall liikus, mehed olid valmis ja see sätiti hea viskikoht Megorile. Ja lasta söödu võimalust, eks mis palliga pikalt põrgatab. Nüüd välja ja 7 meetri pealt. Raske ise, aga no mis ette seal tuli, rünnak kohe hakkas otsa saama, aga... Valmiga leepid sundseisu tõesti. Jaa, kannad, no vaatame nüüd, Veličk on võtnud mängu ja rolli üle, et kavandab mehed paika. Tartu ühe stoppi sai, kui nüüd enda poole pealt veel õnnestuminele tuleb mängu põnevus tagasi. Velička otsib söötu enam, see sööta, ma ei tea küll kohu. Ja otsis sinna kahe mehe vahele kokku, näitab, et appelleerib seal peale, aga no peal ei olnud. Ka vorm, eriti mängujuhi positsioonist tõnevtuna on hooaja sees langenud. Kuidagi jah natuke sellist mängujurolli nagu on väga tagasihoidlikult saanud. Selgelt selline suunitlus enese realiseerimisel. Miks nüüd tagasi mängujuhi ülistab? Kaitse lükkas. Jääb mul küsimus. Kaitse lükkas, jah. Kaitse lükkas ilmand, et iga tuleb Jedinsile. Ja publik on ilmselt ühest filmast sama pime kui mina, küsisid sama moodi, et miks tagasi mängu. Täitselik tagasi ma võin võtta, jah. Kõik õige. Kohtunik lähemal ja silm teravam. Kaks minutit saab mängitud, natuke sekundid peale. Ja püsib see kuuene vahe. Püsib, jah. Mängivälj on ikka kerges eduseisus. Otsib Tartu, otsib. Osas küsis korvis kaugel, sinna talle palli ei antud. Värkitaja. Välja kas kauskas, nüüd saab söödus Leesasele ja korv mõistagi ei loe, et viga vähemalt käes. Endale viga ära tehtud, jah. Nüüd on vähemalt ilusti, sest Leesas korvile lähedane vabaks mängitud ja ka söödu ruum oli seal täiesti olemas. Ja nüüd otsid nii-öelda see mismatch üles, see ebavõrdne olukord otsid üles, see oli nii palju kannatust Tartu. Leiti selles Leesas korvial. Valmieral Elksnus saab puhata ja tuli Kaufmannis platsile. Mees, kes on Tartule juba täna 17 punkti, korvi toppinud. Jälle korvi alla palli. Kauskas kiire pöördega, viskel ei saa minna välja. Rosenthal samm lähemale, Leesasele veel ekstra sööt ja tuleb viga sealt ilmselt. Nii on, kaks vaba viset ja näeme taas vaba viske joonel siis... Tartu viibes Leesast. Esimene kord siis 2-2 meeletud. Ja Tartu nüüd surub sinna korvi alla. No nii ka mängu alguses ja see edu tõi. Jah. Kannatust disipliini väljaku vaja. Evosport? Ei, nüüd on veri kuskid lahti. Loodad, mida kuulemata oled, saab jätkata. Tehniline tuli sealt? Ei, veri lahti. Aga miks te ühte vaba viset näitab praegu ja mehed ära saatis? Siis on jõudnud. Jah, siis on kellegi tehniline. Kõigepealt tehniline ja siis selle viske vaba visket, sest jah, sest tehnilisse vaba viset läheb Rosenthali viskama. Nii on, nüüd siis Leesase kord. Aga arstabi ei küsita, või tuleb seal midagi? Arst hakkas Valmierast sõitma alles. Kas oli nüüd mängel viies viga või ei olnud? See nende või keskmängi? Ei, viiendab. Ei tuleks olla. Neljas, oli viies, jah. Tehniline viies. Ja see nüüd saab viie peaga väljas. No see teeb nüüd Valmiera olukorra kindlasti keelulisemaks. Ja Leesas paneb teise mööda. 5 punkti vahet, 7 minutit minna. No, Tartu on üsna agressiivsed, et kaitses suurestatakse palli, suurestatakse ilma pallita mehi, et tehakse päris selliseks keeluliseks Tartu ünnak. Taas kolmese peale ja see tabab. Tabab, jah, alus. Elmet leib kätega, et kes peale peaks võtma, aga Engers ometi tema lähistab just selle kolmese teele saaks. Väike segadus, kes vahetati ära, aga ei võetud seda vastutust lõpuni. Elmet selges korvi poole, sööt välja, kasab kauskas. Võtta kauget kahest ja ta meil Ermetile. Elmet tagasi hüppelt. See oli keeruline.
väga keeruline ja ilmselt tuleb lauavõitluses viga Tartule. See leedas ilmselt saab selle või Roosentale. Tartule küll veerandajal esimene viga alles. Ja see on see kolmas. See kolmas, jah. Mida see Roosentale selle aktsioonis oli. Jätkub üle välja pressing Tartu poolt. Roosentale see jalgadega ees ilusti. Tuuakse palju üle. 2-8, et Valmiera ei saa küll punkte juurde, aga Tartu lähemale ka kuidagi ei pääse. Roosenthal oli nüüd viga. No, lihtne viga, aga lõpuks ütleme, kui jooksed sulle pead täis, neid ikka tehtud. Mängel endal otsest riski ei ole, aga... Märti kolmas. Jah, aga vastas meeskond saab lihtsalt vaueski ole. Kaugmanis palli mängu panemas. Kogus korvist väga kaugel. Teeb katte ja saab söödu korvi alla lõikele ja nõus leesas lihtsalt. Sugab ennast no, lihtsalt. Jah, väga lihtsalt. Ja selles pidi praegu selle ruumi ära täitma, seal teisis seal üleval oma mehe juures. Et see oli lihtsalt ei lugan mängu. Ivi teeb reidi korvi alla ja see on õnnestunud. Tubi, nad ilusti sinna paremal käega keskele. See oli hea. Ei ole Kivilt ka täna väga palju punkte tulnud, nüüd siis 7. Valmiere mõistagi nüüd on aega juba mängida, et ei tasu neil kiirustada. Kannatust on, jah. Ilusti sööt liigub välja sinna. Nurka pall kolmele sees. Ja Tartul läheb raskeks. 5,5 minutit minna. Tartu natuke peab veel kannatust olema. Nüüd ei tohi kohe kiirustama hakkama, et kiirelt tagasi saame. Et kaks stoppi saama kaitses järjest. Ja oli Tartu kord ise 11 punktiga ees, mäletame. Ja nüüd tuleb 11 punktilisest kaotusseisust olukorda parandama hakata. Ja Ermet väga-väga raske vise. Seesas upitab, aga palli korvi ei saa. Ermet läks lõpeks selliseks individuaalseks soorituseks, et palli sinna pidama, sisse välja ei liikunud. Nagu enamus tänasest mängust Tartu poolt käinud olema. Seal on kaitse juba lihtne nii-öelda kokku lahti mängida või kokku. Ta võtab peaga olukorra maha. Isegi rahul ei ole, vabavisked tulevad. Ja ka vahetus, et seesas tuleb platsilt ära kaitses. Ta tõesti on puudujääk ja pole midagi öelda. Velitske siis tagasi. Velitske tagasi, Roosenthal neljas viga, Tartu üsna sellise. Time out. Jaa, teeme väikse lausi. €25 riskivaba kossupanus. Mulle. Olibet. Kõik on võimalik. Uus Skoda Fabia on kohal. Hind alates 11,700 eurost. Rohkem infot kodulehelt www.skoda.ee. Jätkame Võrust ja Paavo just enne rääkisime, et ega Võrus esenest korvpall ei ole harukordne nähtus, et siin mängitakse seda ka siis teise liiga tasemel. Ja see on praegusel või käesel hooajal Võru meeskond mängib teises liigas. Selge sihiga üritada pääsu esiliigasse läbi playoffi ja ma arvan, et selleks reaalselt nii-öelda võimu ja reaalselt oskusi ka on. Et seal neile hulka nad tulevad kindlasti. Et mis seal juba saama hakkab, eks ma ei näitab, aga... Ja tasub kindlasti meenutamist toa aeg 2010-2011, kui Võru korvpalliklubi Teet Lauri ja Anti Ossise vedamisel meistriliigas ka kaasa lõi ja seal ühe võidu ära tõi, oli see Pärnu vastu, kui ma jooksin. Jah, nii et Võrus ikka korvpalli mängitud. Ja siin... Aga Silver Kuuba vist on nii vana, et tema enam ei... Ei, tema enam ei tule enam, et selles mõttes ei ole kellegi ümber jällegi kõrgliiga saitse ehitada. Et Võrumaal neid korvpallikantse siin Parkseppa ja... Antsla ja Kuldre ja neid ikka on. Ilus lõige korvi alla, sinna ka sööt ja Kasakauskaselt kaks punkti. Vahe 10, 58-68 ja... Tartu nüüd aeg jookseb eest ära natuke. Sellist maalapressingu moodi. Ja tundus ka korraks, et Valmeral sai plaan otsa, et mida parasegu teha. Elkskis on ka pingi peal, aga korvi all tuleb viga ja see viga on kivile või? Kivile, jah.
positsiooni võitluses viga. Siis saab Kivi nüüd oma neljanda pea, mida me talle paar korda juba pakkunud oleme. Meeskonna jaoks tähendab seda, et nüüd on meeskondiga pead täis ja iga järgmine eksimus on juba siis vabavisked. Ja ohutsioonis siis Jürgenstein, Kivi ja Rosenthal, kõigil neil neli viga. Ja, Kivi ja Rosenthal praegu ka väljakul. Ja praulikult, kui see toimetakse pall nüüd Elksnise kätte, siiski mitte. Peepsi Rosenthal nii palju kaitses tööd, et Elksnist kohe palli ei saa, nüüd küll ja kolmene teele. Auge kolmene. Mööda ja Kasakauskasel läheb näppude vahelt pall lahti, tundus juba, et see on käes. Oli õnne praegu valmanud, jah, pall oli juba Tartu käes, mehed olid kõik ära blokeeritud. Kordus võimalus, Elksnis leitab Ermeti üles, Ermet saab kukkudes seal haiget, aga enne seda veel ka vea. Ermeti iga oli asja sisse läks. Natuke pahasti kukub siin. Lühem mees, see tasuks pigem äkki kehasse võtta ja mitte minna sealt hüppama või? Jah, kaitse situatsioonist. Jäi juba positsiooni hiljaks. Vastasel oli eelis ja nüüd läks sinna viga parandama ülevalt, aga loodab, et kõik okei, et ei kullamete juhtu. Ma tuleb mees püsti ilust. Nüüd saab uuesti jalad alla. Aga seal olid ikka aplaus publikult. Siit on mehed. Jääb väljakul, jah, no tubli. Just peab vahetama, jah. Kohustuslik vahetus on olukorra peal. Kui arst tuleb väljakul, siis on kohustuslik vahetus, jah. Ja Ermeti, muidu energiat oli vähe, aga et kohtunikuga vaielda oma suhtumist näidata, siis selleks nagu jätkuda. See pole reegeldan sellised, kui arst tuleb väljakul, on vahetus. Ja siis mängu tagasi. Järgmise ülega on võimalik tal tagasi tulla, nii et. Jah. Ega see ei tähenda seda, et ta nüüd peab pingi peale jääma. Aga seda torisemise indu Reksis näib ikka aegalt leiduvat rohkem, kui võib-olla treener sooviks. Siivad ka Valmer mehed vabaviskel. Teatavad nii-öelda Tartule hingamisruumi. Valmeral jah, 15-11 jäigi. Ja mõlemad viskid mööda, jah. See nagu täna vist ei mäletigi Valmer poolt selliste asjad, mõlemad pavakad mööda. Jah, aga ometi ründelauapall number 10 neile ja järjekordne võimalus. Koori kasvatada vähemalt palli hoida, mängu aega edasi lasta. Ja Kasakauskas läheb taas pall näppude vahelt ära. Aga sealt kaitse Valmeri mees number 9 oli agressiivne. Sündis Kasakauskas nii-öelda liikmuda, ei saanud sealt koha pealt üles hüppata. Tal on selline siis ka pall käest ligidus. Kõik need pallid, mis juulist tavaliselt ära toob, täna tükivad ära pidema näppu vahelt. Valmeri jälle aega, jah. Ja täis Tartu meestel. Kivi saab viskele käed ette, vise mööda ja nüüd jääb pall Tartule, kuigis leesas ja tubult seal kahekise seda näppisida. Napil talle 4 minutit jääb mängida. Ootan ta Valmera treener pole veel sellel teisel poolel ühtki time outi võtnud. Tartu on ühe võtnud, et neid üks jagu veel varuks on. Vähemalt tabloo näitab nime. Tartu selle 6 mänguminutiga neljandal veerand ajal püsinud 8 punkti peal. Skoor ei tule, midagi ei tule. Valmer kaitses kõik mehed vahetavad, tõmbad alla kokku. Üli raskele iskele taas Velička ja läheb see mööda. Velička visked 14-2 täna. Ja, aga õnneks siin laua võitlus laheneb niimoodi, et Tartu saab vaba visked. See saab vaba viske joonele. Valmer siin kaitsetaktika on olnud üsna õnnestunud, et rahulikult kõik mehed kõigiga vahetsid. Selles mõttes on ta kõik seal üsna võrdsed. Kaks esimest teesas pani ära joone pealt, kaks teist pani mööda, nüüd jälle üks tabav vise. Ära panemise kord. Loodame nii. Keskendub päris pikalt. Kogu saal jäi vait. Aga nüüd siis küll teine mööda, kas Kauskus proovib korra, ei saa. Võtab veel ühe ründelaua palli. Läheb proovib veel, sööd välja. Rosenthal kolmesega. Julata need pallid täna. Seda oleks vaja olnud. Ja Leesase vastu tuleb viga. Autoriks Leepins, talle neljas. Viies viga. Jah, lükkas. Jah, Leepins ja viies. Oli küll, jah, lükkas seal käega. Lükkas käega tagasi. Ja tuleb seal nii-öelda värske mees pingilt, jah. Värske telgane mees. Eespool täna käinud. Tubuts ka nelja peaga, nii et tega sinna eesliini. Läheb väga raskeks meil. See number 23 ei ole väga pikk mees, kes platsile toodi. Aga igaks juhuks toodi. 1,98 m. Number 1, see on nüüd keegi teine siin. Ei. Reinis Jeramanu ja Romantsons, selline nimi on mehele pandud. Ta on ka tänavast esimest korda väljakul. Täpselt nii. Sest avab. Mängu aega on veel piisavalt. 2-8. Tartu jooks. 3 minutit minna. Sekundid pealegi. Ja lõunaga tabab.
Tartu kohe jätkab kõrge pressinguga. Üsna lihtsalt tuuakse palli üles. Kas Leesos nüüd siis 15 punkti peale ronivad? Ja oma nii-öelda ära teinud. Kaugmanis pääseb jooksu. Leeso vaatab ka, et kes keegi tuleb appi kaitsma. Ja selle aja peale mõnigi tubelskorvi all ihmis puhkes üksinduses. Ja kahe mehega mingi kaugmise peale ja kogu tähelepanu sinna ja üks mees täitsa vaba. Hästi otsib Valmera sööta just täna. No veel üks Valmera. No see oli jälle selline Tartu mäng, selline taalne sooritu. Tüüpiline Vilečka täna. 14 söötu on Valmeral täna resultatiivselt sööta kirjas. Ja Kaufmanis ei karda. No jah. Võibolla ei olnud kõige targem ise. Natuke kiirustad oli, aga nüüd kas tuleb kiirud vastu. Aga kui too ise oleks tabanud, oleks ilmselt mäng tehtud. Ei tabanud ja ei taba ka Tartu. Aga jah, Tartu viska sooritakse jälle Vilečka oli, see üks selle initsiatiiv üles võttis. Umuts, kes on olude sunnil väga palju mänguminutid saanud, näitas treenerilt võtta vahepeal minutit, et aplikukraanid on väga kinni. Mehed on punases juba. Ilmselt see minut tuleb ka nüüd. Umuts jääb all ja teeb mees ära. Vasaku käega ja kaks punkti juurde, nii et 11 taas vahe, kaks minutit. Kas see mäng hakkab Läti sadamasse purjetama? Leesas. Väiksed tantsusammud vise mööda ja ise... Veel lauapall laseb seal lihtsalt Elksensel käest ära võtma endal. Ja seal võitlus tuli mõlemalt poolt, aga... Tartu on loobunud justkui. Natuke sellist meeskondlikku ühe kaupa üritatakse kaitses ka, et sellist meeskondlikku mõtlestanud kaitset, et mina abistun, teine on seal vahel. Väga hästi Elksensel tihedalt peale ja jääb lätlane pallist ilma, nii et nüüd see timeout. Nüüd tuleb timeout. Tuleb ja millest juttu oli 11 punkti vahet, minut 39 mängida. No, mis see Tartu trump võiks olla? Millega on võimalik siit mängu tagasi tõmmata kui üldse? Kui üldse siis ainult meeskondlik selline mõtlestud agressiivne kaitse. Sa pead muidugi mängima riski business, et see on, et kuskil vea piiri peal seal ja ütleme, sündib neid nii-öelda treppi olukordas, et mõni pall vahelt ära saada, sest muidu lihtsalt aeg jookseb eest ära. Aga no, keeruseks teeb selle asja see, et meeskondlikud vead on täis, plus see, et need tagumised praegu Rosenthal ja Kivi ja kõik on seal nelja vea peal, et lihtne ei ole, aga no, ja kõigele selle lisaks peab olema ka õnnekõvast. Ja ega Tartul siin mängugraafikud vaadates ka midagi lihtsamaks ei lähe. Kolmapäeval 6. veebruaril on eessõit Tallinnasse, kus müürsetma Tallinna Kalev teda vastu võtmas või neid vastu võtmas. Laupäeval 9. siis Ogres, mäng Ogrega, kes ka tabeli esiotsa meeskond ja kõva vastupanu. Kindlasti osutab siis neljapäeval 14. veebruaril üle pika aja ka kodumäng siis Jekapilsiga. Just vaatsin, et novembri algusest sisuliselt veebruari keskpaigani on Tartul olnud kaks kodumängu kolme kuuga, nii et publik võib sinna tee enam ära unustada sinna spordijoonesse. Ja kuu lõpeb siis Rapla mänguga kodus 27. Nii et ja põnevust igas mängus, et midagi lihtsalt kindlasti ei ole, aga Tartu mängu üritama läheb, et see on järgmine mäng Tallinna ülikel Kaleviga, see on nüüd üsna oluline. Hermet kohe kiire kolmene ja see tabab. Hermet usub, et saab veel ja paneb endast mängu kõik, mis tal on. Tartu pressingud lahendatakse või see pressing lahendatakse küll sööduga ilusti ära, et see on nagu Valmerale probleemi ei ole. Oli õnne, et pressingu järgselt ülekaal ei tekinud Valmeral. Isest küll oli, aga Valmiere ei kiirustanud seda ära kasutama või korviga lahendama. Ja nüüd läheb küll sööd täiesti graavi ja üle mängivad praegu Valmiere mehed. No jääks nüüd väike pinge on sees ka. Et... No tahaks ikka lisaaega, kui juba selline kombe nendel meeskondel on. Kui juba nii kaugule see tuldud, et... Pikk maa maha seidetud. Aga noh, tuleb mõelda selle peale, et vist võrgumehed tahad ka täna siin veel mängida. Jaa, nii et publik võib sahal jääda. No nüüd siis Vilečka tabab ka ühe nendest rasketest visetest. No nüüd on juba see mõtlemise koht, et kas... Kuus vahet minut minna. Jah, kas hakkate siis vigu tegema? No vaba viski protsent ei ole väga vilets Valmeral täna olnud. 68% on pandud. Nüüd siis ikkagi viga tuleb ja visked ka. Aga Tartu praegu peab päris ilus. See meeskondliku pressing on leidnud, et nüüd kaks viimast rünnakut päris edas oli Valmer. Sunniti kiirustama ja sunniti siin eksima ja meil palju saadi kätte. Tartu prillidega seda mängu vaadates, no loodaks küll, et kõik need kaugvisked, möödavisked on ära tehtud kaare tagant. Nüüd tuleb ka paar tabavat, et see mäng läheks veel vastu lõppu põnevaks.
Ja sellist ühte emotsionaalselt kolmest oleks vaja. Aga noh, Tartu viskad on kõik olemas väljakul, nii et iga mees sealt korvi ähvardada võib. Et loodame paremat. No, Tartu sisuliselt on mänginud ikkagi kuue põhimehega. No, okei, Jürgenstein seitsmes, Venele 5 minutit ja Aavale 5 minutit vahetustest juurde, aga Velitske üle 30 minuti, Sleesas üle 30 minuti, Kasakauskasel saab kohe 30 minutit täis. Ja... Nii et isegi kui me räägime sellest potentsiaalsest lisaajast, siis kergemaks neil ei lähe. Kivi samamoodi üsna pikkalt väljakul, jah. Ja 26 minutit. Arvaselt tal ka sinna kanti. No, ega jah. Valmer on samamoodi. Leepins, Elksniis ja Kaufmannis kõik üle 30 minuti pannud, nii et ega sealgi lusti ei ole, sest väga palju. Natuke hingamisruumi Tartule, õnneks mööda teine. Korvi alla kasuka Auskasele, peab viskele minema, läheb, paneb mööda. Ja kas nüüd on läinud? No see on nüüd otsustav, kui see ära läheb, siis on kõik. Kaumanis vana kogen pallurina teab, et kiiret kuskil oled, isegi kui siit korvi ei tule, sest tarvis on lõpuni mängida. Ja, keegi ei taha talle viga ka teha, sest see on... Stein käib peal, aga palli sealt kätte niimoodi ei saa. Suure tõenäosuga minnakse 8 träppima. Elksnis paneb kolmese. See kord küll mööda ja no Tartul on veel väike aken lahti, kas see kasutatakse ära. Ja Elksnis on otse sülle. Ja uus palli kaotus. Jürgenstein. No hädaga pooleks see pall korvi läheb. 12,7 sekundit, 5 vahet. Tuleb viga teha. Nüüd ei ole mõelda, et oleks... Pigem juba viga teha. Iga tahes. Jürgenseini mäng selle peaga lõppenud. Jäi talle siis 15 mänguminutiga 3 punkti. 2 pallikaotust, 2 söötu, 1 lauapall. Ja 5 vigana, kui juba mainisin. Pinget lõpuni. Selle esimese kolmese, mis Tartu täna tabas, just selle Jürgenseini teile pani. Ja ainsaks korviks tõsi küll seda täna ka jäi. Tablo näitab, et Tartul ka 2 time out veel võtta. Et see on üllatus. No vaata, et üks kasutaks ära viiakse pall sinna ründetsooni. Sest võib-olla lõpus või pika turniiri jooks võib ka korvid vähe mängima hakata. Kui midagi Priit Venejooks tuleb öeldes seda, et on meeletult külm närv on küll sellel mehel, et olgu see... Aga ega see inimese sisse ei näe, see ei tea, mis ta sisemus üle jääb. Ja saame kinnata ainult seda, mis silma jääb, eks ole? Täpselt nii. Et on treenereid, kes kõitsivad ja tõtistavad ja sülgavad tull täna vähem, siis... Siis Vene laseb kõigel sellel asjal platsil toimuda, mis toimub ja väga midagi, ei tult taimud, et ei võta. Ei tult. Elitska, üks ühele korvi alla, teeb 2 punkti ära, lastakse ka kiirelt minna, viga ei tehta, 4 vahet, 4 sekundit ka. Mõlemad pooled leppinud, kas on nii või? Ei tea, või tuleb kiire viga, jaa. Vene teeb, või tahmas, kivi on see, kes vea ära teeb. Aga Kaufmannis vabaviske joonel, no et ta 2 tükki mööda paneb sellises olukorras, raske loota ja isegi siis oleks vahe 4, mida järgi mängida pole lihtne. Ja mis on keeruline seda maha mängida, siis pead ise juba kaasa aitama. Meenutagem siis Kaufmannise protsent, vabaviske joonelt üle 90 sellel hooajal ja täna 6-4. Nii et ka Kaufmannis on inimene, eksib temagi mõnikord. Üle platsi mees siis Elksnis 24 punktiga. Ja paneb Kaufmannis palli korvi ja sellega on mängusaatus otsustatud suure tõenäosusega. 5 punkti vahet ja kui esimeses mängus jäi see 8, siis tundubki, et selle võrra ikkagi Palmeiras on natuke rohkem sisu kui Tartus vähemalt selle hooajal. Ja ei taba ka Julius Kasakauskase kolmene plus 6 Palmeirale. Mis teisiti läks, kui sa lootsid? No jah, mängu algul sai öeldud, et tundub, et Tartu oleks nagu kohustus võit oleks, kui mängitakse nii-öelda võimalikult heale playoffi kohale. Aga lätlastel Valmiera poistel olid teised plaanid ja suutsid oma asja nagu paremini ellu viia. Meeldis nende sitke mõtestud kaitsemäng, et ega Tartu väga keeruliselt neid viskeid sai ja see 70 punkti on ka selle tunnistuseks. Ja samas ütleme, sellised positiivsed liidrid olid Valmieral 2 meest, kes on nagu seda tegid ja söötu jagasid ja ütleme, võitsid korda ja distsipliini väljakul, et sümpaatse mulje jättis Valmiera meeskond. Nii tõuseb Valmiera siis küll mitte positsioonilt, jääb ta ikka 11. kohale, aga võitude kaotust suhele täpselt pooleks, ehk siis 7 võitu, 14 kaotust, Tartu saab oma 10. kaotuse, 8 võitu on neil ka, sellega ollakse siis Raplaga
jagamas 9-10 kohte, ehk siis õige napilt jäädakse selle maagilise piiri alla, kus siis playoffi kohti jagatakse. Täna veel tulemas teine mäng võõrustab Delfi Kalev Jurmalat. Mäng peaks kell 5 algama, Delfi kindlasti ülekande teeb, vaadake, nautige. Nautige pühapäeva, aitäh Paavo, et siia Võrru sõitsid minuga ja aitasid kommenteerida. Ilusat õhtu jätku. Kõik head. Kossupanus Olivetis. Mulle. Olivet. Kõik on võimalik. Valgust. Anname jõudu. Alexela. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall.